kenti dentu seru Algen txoma-m pa N soma na puial Nton kantu N sai Es fla ma batuku sa na moda Nha kenti dentu seru Ei, algen txoma-m pa N soma na puial Nton kantu N sai Es fla ma batuku sta na moda. Epa. Dentu moda ki nos batuku. Nu fasel ku pé ku alma. É kebra, rapaz inveja. Xintidu. Nos batuku. Nos casa. Tchau, tchau. O creme tá começa, é? Não, mim está, mim está sempre pronto. Si ki nu gosta. Pessoal, hoje na casa nu tem quem? Jorge Andrade, Supreme Overstein. É assim? Yeah, su yeah. yeah, yeah. So, so over? É overstanding. Overstanding. Understanding, então Overstanding. over. Riba. Então hoje não tem homem de conversa, de conhecimento. Nah. Isso é. Não, modi. A mim nada que conheço. O nada que eu conheço. Só sei que nada sei. É, aquele é que é conhecimento. No trazer ali, há muito tempo que desejava para estar ali. Eu não tenho conhecimento dele, que assim é sempre na televisão, também no programa Pode Fla de Horaci Cruz, que assim é. Yeah. E hoje esse aí, de lá de praia, vem ter de nós ali, cá, depois de um converso com o Nelson Cristo, de amparo ali na Ponta Gato, pode sabe, e na área que eu ouço não tem nem val. De casa, Flovares. Ou não? Yeah. A nós é Mari. Já está, já. Supremo. Yes. Dê boas horas lá. Bom, e para apresenta? À vontade. Não, mim, se me falar, ninguém sabia apresenta a mim, mim sabia apresenta que esse que mandam. Então eles mandam para mim fazer um missão sempre, você entende? Pô, mim sei que hora que saí de minha mãe, só esse pinchão. Então na hora de baia que tá tran. Então algo pergunta a mim quem é, eu, eu tenho a mínima ideia mesmo, a sério. Yeah. E só se me não tá falar, aquele que não tá fazer, eu encanta, mano, é só aquele aí. Eu sabe apresenta mesmo pessoalmente, ainda tem preferências pessoal. Então se me fala, não, é um ser espiritual que você está fazendo uma experiência num corpo físico, você. Então algo perguntando, fala quem é que é para apresentar próprio, minha corpo ou para apresentar minha alma? Alguém fala tudo doce. Fala, não, isso depende para mim. Mó quem só cuida da minha cabeça, só cuida só do corpo, então é minha cara. Ou se só cuida do espírito, então tem que as versões toda hora, que se fala anjos com demônios. Fala, não, é mim mesmo, brother. Se me só fala aquela hora que foi, brother, yo, é aquele que bota seta, você. Então, maldade é aquele que você seta de alguém, mas é na boa que está, você está refletindo na boa e é aquilo que você seta. Se você recusar, é que até funciona, é que a maldade mais, é tentativa, você entende? Então, a mesma coisa com bondade, não estou assim, ah, não pode fazer nada. Não, eu podia sim, eu. Se que você ignora aquela maldade, você pode tomar, você aceitar aquela bondade, vou fazer contigo, não te espera Deus para bem, assim, enquanto não no mandado para fazer coisa, nunca vem só para não comer, mas rebelados, fala, nesse mundo, eu não estou cantando, não. Tudo alguém é suficiente para se uso, na divisão é consciente, mas fazer abuso, pretas dá valor, só hora que se libera também naquela parte. O se pouca fica na barriga, o sorriso tá estar agora tiga. Nunca mostraram que sou bonito, nunca vos ensinaram nada direito. Tem aquela parte que me fascinou, para, tem que ir a conta. Coisa que me foi livre. E aquela. Gianflanhos, meu homem tá canto hoje Não, naquele não, programa ali. Ainda tem um rap ainda mais. Você entende? Falando já agora, não entra logo na rap. Você acredita uma rap, desde muito estive presente na musicalidade de Cabo Verde? É aquele que não põe a velho, só fala, desde pequenote até fala, mas mas rap de dura que começa na fogo, na 1940. Normalmente essa forma rap começa na New York ou desenvolve lá, naquela época, na 70, 80. Mas naquela estrutura que no Conselho gosta, passa para lá e tem uma fase sim. Mas rap é bem um dia, também na tua perspectiva, desde o nosso tempo. Bom, mim foi primeiro MCs quem começa, quem conheceu foi e Bulimundo em banda, e MC era Zeca e Reinaldo, você entende? E Tubarões como banda coletivo, MC e Lulobo, você entende? Para morrer, mesmo quando bem hoje aquela estrutura lá na New York, bem uma coisa que não se fazer ali é igual, brother. É a mesma coisa, é que as bases populares, aquele block parties que tinha na América lá, é a mesma coisa que as bases populares que não tinha ali. Então é um povo africano com experiência, com vivência, e acaba para ser literalmente é uma viagem. Para mostrar que tinha disco, que tinha rap, você entende? Se que tinha funk, porque tinha rap, se que tinha rock and roll, porque tinha rap. E tudo aquilo é que as experiências que tem é transição, você. O sangue também de pé para a cabeça, é uma viagem. Então rap, ele, talvez ele se situado ali, você entende? Mas tudo que ele parte Bu ten ki ntende mo ki kel dizenvolvimentu ta ben. Pamodi tinha un épuka ki ka tinha rap en si, mo ku ta txoma-l gosi. Mo ku ba odja-l bu ta fla, man, sima na reggae bu tinha ska, bu sa ntenha, e ba ta dizenvolve. Nton Wailers ta ben dentu di kel perspetiva di un épuka ki es ben transforma-l na kel, bu sa ntende, kel step, kel movimentu na kel kel sertu beat. Nton é un tranzison. Nton mi senpri N ta fala di un strutura kontinu, nunka N ka ta nada stagnadu. Pamodi úniku kuza na universu konstanti é mudansa, bu se. Nton, kel ki bu konxe oji komu rap, di li 100 anu, e ta ben ten otu nomi, e ta ben ten otu strutura. Nton, pur isu senpri N ta ruspeta tenpu, brother. Nunka N ka ta fika na kel kuza me si. Nton, tudu jerason é inpurtanti nu sabe ruspeta se kontributu na kel tenpu. Pamodi ten tendénsia di fla, yeah, jerason di gosi ka sa ta presta. Ma repara, kel jerason di 70, el éra jóven na kel épuka. E muda kel kuza, bu sa ntende? Gosi tudu kes pionerus ki nu sa da nomi, éra kes ki sa ta kondenada na kel ténpu, bu sa ntende? Ti rock and roll, pur izénplu, kantu nu fazeba el, black people, es ta txomaba el nigga music. Brankus ka ta kre pa ses fidju obi-l. Gosi oia mó ki dja es bira-l. Nton es ta kondena kel kuza. Gosi, uau! Jimi Hendrix é un deus pa es, má es ka ta fla kel ténpu ki éra nigga music. Nton, nos nu ta studa kel prusésu kontinu di spiritualidadi afrikanu. Nton, mi rap el é, sima N fla-u, N ka ta konsigi fla-u di rap sen fla-u di Kool and the Gang, ki é disco di 70, brother. Bu se James Brown ki da origem a Michael Jackson, brother, i Michael Jackson da origem a Chris Brown. Check. Di Brown pa Brown. Nton é 3 3 gerason pode fla diferenti, ma tudu es inspira kunpanheru. Nton kuzê ki é múzika? Yo, el é, é pulsason di korason, é sangi ta flui, bu sa ntende? É kel mésmu sangi di bo ki ta renova konstantimenti. Be. Ka sei si N responde-l konpleksu ô sinplis. É sinplis, ja. Sa nice, nice. E, e falando nisso, na composição, de complicidade de composição, horas que estou em Norberto Tavares, nesse tempo, e composição que ele fazia, E foi ben aseiti ou amodi? Boka fla mo yo, yo sei mo sabe parar, yo check. Sta ben preparado ou não? Yeah. Não, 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 boa conversa, na estrutura africana, nossa conversa, tem que fazer natural. Yeah. Esse, naturalmente, independentemente de quem é que sabe frente, você entende uma missão. Eu falei, ó, aquele espírito ali é bem, a minha espírito está ali para responder ali, tchau. E tudo que ele eu conseguir puxa de mim, coisa que mim mesmo vou perguntar. Então, ok, se eu fala, Norberto, coisa que eu perguntei de Norberto, go, go Mas ahead. foi em termos de, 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 de composição na altura, só se o que te trazeba, Black Power. Com, yeah. Se, se tipo, se era quem ele era, quem era ele para fazer aquele tipo de composição ou para cantava aquilo que você que cantava naquele tempo. Nós tudo é instrumentos, eu. Então na televisão, na TCV, TCV de dura, uns anos atrás, fazia uma entrevista em direto. Então onde que me falou aquele jornalista, me falou, não, nós é veículo, eu. Essa falando assim, é fã de Bob Marley, falou, não, nunca gosto daquele termo fanático, como tem um termo de dentro de perspectiva de psicologia ou psicoterapia, é meio, você entende? Depois, fã em inglês significa ventoinha. Falo, fã em inglês é ventoinha, falo, que ventoinha de ninguém. Então nunca que estou de Bob Marley e mais que aquele que ele foi mandado para informar, ensinar, instruir. Então nós é veículo, então falo, mas nós, repara, vou dar um, um, vou dar um água através de um copo. Copo que está matando sede, aquela água que está matando sede. Então, me falo, mas nós é sempre copo. Então, o importante é para não checar que esse conteúdo lá dentro. Então, e Norberto, nessa época, foi crucial. Até não também rápido naquela questão que não está papia. Ao que não está papia de processo democrático, de democratização de Cabo Verde. A nós é tão injusto com o papia de tão heróis que não tinha antes e que tinha papiado de democracia canto nenhum de nós que sabia o que significava democracia, brother. E Norberto é um de ques. Então tem cachaço, por exemplo, que está papia de Bulimundo. Bulimundo já codificava, me lembra piquinote, então viva dimo, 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 democracia. Quer saber que ele é cozer, brother. Que ele é no 80 e tal, mano. A boa tem papel de abertura democrática na 90 e tal, brother. Então, 10 anos antes, canto que tinha numa estrutura de direitos humanos para defender o bobo, gosto que ele quer, gosto que tem liberdade política de papia, de intervém, e onde que também, mas aquele vez rapaz que tinha resgate, aquele vez por papia, consequência grave, você rapaz teve coragem a sério de canta que as questões ali, cachas com esse, mas repara, dada a abertura democrática, quem que é conhecido como heróis de democracia? É que a Norberto, é que a Cachás, é que a Bulimundo que ia falar e educar nós mesmo, canto nunca conceba, é era que os primeiros que opõem aquela estrutura de que essa fala de regime comunista ou partido único que tem. Então, que os homens ali mesmo, Ten ten brother la ki kanta kel múzika di N tinha N fla N ta konvidaba el pa un live ma txeu algen ka sabe kel múzika ki Mayra ta kanta Kenha ki ben ki ta bai Brother kel múzika la nen Mayra ka sabe kal ki é se signifikadu ma dja N obi Mayra ta splika kel signifikadu é ka kela nau kel múzika la é brother di Santa Cruz más un kel ki N ta fla sénpri yo brother di Santa Cruz ka sabe mésmu Santa Cruz Indivídus ki e traze na kel épuka y intelektu ki ben di la através di katxás ku brother li ki skrebe kel múzika la, bu sabe ma pulísia ba toma-l, kel pulísia pulísia di kel ténpu blokia-l, toma-l, leba-l pa e ba splika na komandanti jeral di kel ténpu Kel múzika la, mo kel múzika la é krítika a strutura di rijimi di partidu úniku. Bu sa ntende? Bu pensa bo é ma bo é más ki mi. Bu sa ntende? Ó ku ba oia kel múzika gósi bu ta ntende, bu ta fla, Iau! Rapaz kodifika tudu kel linguajen di kistiona pamó ki nhos ta pensa dipôs di indipendénsia ma nhos ten puzison ki nhos pode okupa sô nhos i nos é ménus ki nhos. Iau! Nton Mayra kanta-l sen sabe kuzê ki sta nel i jovens obi-l sen sabe. Nton no nu ka ten un idukason memu akademiku o spiritual o kultural. Nu ta fala di kultura ma nu ten un nuson di kultura diturpadu. Pamodi kel-li divia dadu na universidadis pamodi é puezia, bu sa ntende, é kultura profundu. Bu ta da na aula di pulitika, bu ta da na aula di pulitika internasional, bu ta da na aula di tudu. Strutura ku ten dentu di universidadis e ta kebi, brother. Ma nu entantu nu ka ntende-l, sima nu ka ntende Norberto, sima N ta fla brothers, oki Norberto fla kada un di nos é un Cabral. É más ki sinplismenti kada un di nos é un Cabral. É kel strutura pa bu ntende ma nu ganha, nu konsigi indipendénsia ma luta ta kontinua. Nton pa bu persebe, pa jovens ntende ma Cabral ka ta pertense a mpd ô PACV. Cabral ka ta pertense nen a Kabu Verdi nen na mundu. Cabral ta pertense a universu, brother. Pamodi el traze-u kistons ki bo bu nase ku el déntu di bariga di bu mai, ki é direitu a vida, liberdadi i buska di filisidadi. Kel-la nun ómi ka pode toma-u el, nen el ka da-u el. Iau, bu sta ntende? Bu tinha el antis di bu ntendeba kuzê ki é vida, antis di bu naseba, na mumentu ki bu konsebedu, bu dadu kel direitu la. Nton, kenha ki ten direitu ki nase mó bo, ki podu fralda mó bo, ten direitu di ben tra-u el dipôs? Pur isu ki nu fla, nu ka ntende óki el fla kada un di nos é un Kabral. El fla. Djobe kalker prubléma ki sta afeta bu kumunidadi ô bu povu ô bu país ô bu kontinenti ô mundu i bu djobe kuzê ki bo sta faze pa rezolve-l. Pa nos é prátiku na mostra prubléma, má nu ka ta djuda rezolve ô pa nu fla nau. Marcus Garvey fla, Mi dja N odja ningen ka sta ta lidera i djuda liberta Áfrika, N disidi ami faze-l. Nton Norberto é kel mésmu kiston la, brother. Ken é Norberto na kel perspetiva? É un spritu ki enkarna nun korpu pa traze un mensajen nun épuka É ka toa ki se banda txoma Black Power, brother. I no nu ka ntende-l. Pa data di oji, nu ka ta obi kes múzikas la. Múzikas di Norberto é inu, man. Bu ntende? Nos Kabu Verdi Speransa é un inu, man. Abo txeu bes bu su pensaba nu ka meste nen ben fazeba un otu inu. Nu ta panhaba kantu di kes brothers li ki tene inus dja fetu, brother. Yeah. Dentu di strutura ki N sta pensa. N ben na karu desdi praia, bu sai kuzê ki múzika ki kunpanha-m? Manu di Betú. Ke kuzê go? Múzika di imigrason ki tudu kauverdianu ta ntende dretu kel-li é kuzê? Kel-li é un inu, brada. Tudu kauverdianu li na Kau Verdi ki fari kes na stranjeru é difísil pa más bu atxa-s ta ri bu ta ka pô kel múzika tudu algen ta txora, brada. Tudu algen ta txora pamodi kel múzika li é un inu, manu. Manu teve ki dexa se mãe E teve ki dexa se terra P'el bai pa terra lonji Mama fla-l fidj ka bo bai Ka ta pode guenta sen bo Ta morre so di sodadi Tudu omi li peli dja ripi Tudu omi li Tudu omi li Ale li Bu txeu kuzê ki N fla-u Imajina Kel-li é kuzê kuzê Kel-li é sangi man É kel kuza ki N sa fla Man Sei kel-li kuzê? Pa nos tudu ten un stória, nu konxe ô algen ô algen di nos dja bai, nton el ta torna pesoal pa nos moku. Sima mórti, vida tanbê é pesoal pa nos moku na kel strutura li. Nton, ser kabuverdianu é ka pasaporti nau, é kes stórias li, brother. Nton, na undi ki nu txiga, N ta ka da kel inu la, bu ta ben na mi. Undi ki N sta, bu ta txiga, bu ta ben na mi. Nos língua é nos verdaderu pasaporti. Bon, algen pode falsifika pasaporti, bu pode reproduzi ô bu dadu el pa kazamentu, monti strutura. Ma kel-li, kel ripia ki nu xinti li, el ka ta duplika, brother. Ya, exatamente. Flow rap ou não? Bom, ya, na, N xinti un bokadinhu, né? E pamodi mensaji forti, sima nu ta fla. Bom, nton, N ta, modi ku ta atxa di kes mensaji di la ti oji, né? E di oji pa frenti, nu ka sa ta ten txeu kel informason la nivel di múzika. Modi ku ta atxa? Qual é, e, e kel é un pergunta ki N sta faze pa bo, diskulpa, pamodi Kel-la ki komu sta li. Enton, e nu sta li pa kel-li, né? Sim. Pamodi no ta odja menos, no ta obi menos mensaji. E N ka sabe kuzê ki sta pasa. Ma N ka sabe si nhu pode splika-nu el tanbe. Nau, é kel-li ki nu ta sta nel. Abo, pa kada ason ten un reason opostu, bu se. Si ten maldadi, ten bondadi. Nton, nos txeu bes nu ta foka txeu ma sta maldadi, nu ta pergunta kuzê ki bo sta nel. Nton, Martin Luther King fla, É silénsiu dos justus ki tene prubléma ta perpétua. Iau. Pamodi bo, mal ta kontinua ta faze si trabadju, el é ka ta para. Nton, kuzê ki bo bu sta ta faze? Nton, mi undi ki N bai, rapara, mi ka sta promove nha kabésa. Nton, sénpri N ta fla brodas, N ka sta promove nha kabésa, yo. Kuzê ki nu sta nel é en diféza di un kauza, di un luta, yo. Nton, óki brodas ta fla ki N fla, Bo, kuzê ku ten kóntra mi? É ka mi, rapara, mi é korpu ki bu sta ben luta ku el. El fla, Nos luta é ka kóntra karni i osu. N sta fla, Ami, nos luta é ka kóntra karni i osu, mas kóntra prinsipadus i puderis na lugaris altus i baxu. Nton, óra ki N sta fala, Mi ka sta fala pa mi, mi ka ten grupu, N ka ten strutura, mi ka sta rejistadu na nada, brother. Úniku dukumentu ki N ta ten é kes forsadu, obrigatóriu. Pamodi N ta atxa mi injustu pa mi N sai di nha mai, N ka pididu pasaporti pa N ben entra, ó ki N bai na kaxon, N ka ten pasaporti pa N bai, ki é nha real distinu i orijen. Gósi go pa N disloka pa N ba Purtugal, bu ta pidi un monti di papelada, brother. Pa ómis ku mudjeris, lenbra kuze ki N fla kel óra, ki kóka ki ses mai linpa-l kokó, ki es ka sai nen flaba babá. Gósi es ta iziji-m dukumentu na frontera. Kal ki é frontera? Nton nos trabadju mesmu é ora ki es ka sta faze, ami N ta faze, brother. Nton no, kel kuza ki N sta fla bo ki nu muda kultura. N sta djobe txeu pa el, bon, N sta dan so ma nu sta na kontinuason di konversa, ma N skese mi li ki ki nu sta. Nhos diskulpa-m, ma kel ki N sta so ta djobe-l, ma. Kamera tanbe sta pa li, sta Ah, sta pa la? Ok. Ma é pa nu poi-l tras di kamera. N ta djobe retu kamera, ma é kel kiston di kal ki kal ki bu trabadju. Ma desdi ki tenpu N fla, ok, N sta Tarrafal, N ten ki bai Tarrafal pa mi N faze kel-li. Você ntende? Pamodi se ka kel-li, kel algen fla mi papia ku el, ô ba fika ku rapá la ku Lunato. Ô N ka ta roda déntu vila txeu pamodi kel kiston di kuzê? Di prezerva nha inerjia pa N pode dipôs rekarega i leba kes mensajens li. Pamodi sima nu fla, nu muda kultura di kel kuza ki nu sta papiaba la, ki txeu bês nunka kel kuza ka foi kontadu ti kantu N ben social media. Má désdi anu 2000, nu tevi 20 anu ki kel kuza fika tipu sukundidu i ningen ka daba kónta. Tudu algen ta pensaba ma é tipu é un mistériu ki kontise ki kel kuza la sa ta riproduziba. No. Brother, é óras i óras di sforsu, man. Tudu dia dipôs di trabadju, N ta saíba di trabadju sais óra, N ta panhaba rapazinhus na kaza, un un. Dipôs na un dina, leba-s la Benexa, la fóra, montis lugar ta xinta ti, imajina, ó ku sai sais i meia, seti óra, ku fómi, ah? Alvês nen ka ta almusa, dipôs ka ta janta, N ta panha rapaz tudu. N ta panha-s kada un nun zóna, Ponta d'Agu, Vila Nova, Son Filipi, Pensamentu. Dja N kustuma tene 30 di kes rapazinhus na karu, leba, xinta, faze nos podcast na kel stilu di kel ténpu, dipôs torna pô kada ómi na kaza. N ta txiga kaza alvês 3 óra madrugada, 4 óra, brother. Nton, ó ku ta ben odja un monti di kes múzikas oji ki alvês nos ka ta sabe, u ta era pas tudu un monti mensajen bum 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 bum. Brother, tudu kel-la E foi kel parti inda madjer na na podcast la ku ku Jay fla kel kuza ki mos ben mandan el nen ka sabia ke fla si ke sa flan di di Jorge Andrade papa di rap konsienti kuze ke sta flaba é kes kuzas li brother di panha rapazinhos leba xinta ku es 3 4 5 6 7 ora e maioria di kes rapaz li 95 por sentu ka tinha pai na kaza nton ami nkaba pa funciona komu pai komu irmon komu mas grandi na tudu perspetiva di ben mostras vida brother. Pamodi rap é kultura, hip hop é vida. Nton sima ki N ta fla rapaz, bu ka ten ki ser rapper nau, bo bu ten é ki kontrola kultura yo. Pamodi rap podi muda di strutura, ma ku ten kultura bo ta ivolui ku tenpu. Nhos ntende? Bu ntende? Nton é kel parti li di si jovens ka sta dadu, ami N ka ten ki konta ku guvernu nen ku ningen. Ami N ten ki konta ku faktu, kuze ki mi N sta faze li. N ka podi sta ta respira ar atoa i gratuitamenti, brother. Nton nu ten ki reproduzi pa nu leba kes mensajens pamodi es es ka fetu pa kela. No nu konstruídu pa kela. Bu ntende? Kes tas pesoas, é ka Ministériu Kultura ki sen trazeu kultura. Kultura é bu mai ku bu pai ki ten ki nxinau el desdi ventri, brother. Kela ki é kultura, man. Kume katxupa, kela é gastronomia e kume mastiga, kela é dijeston. Kultura é konversas, é mumentus, é ruspetu, kel kuza ki nu sta fla. Mo ki nha mai nxina-m, ó ki dinheru kai, si bu atxa dinheru na txon, djobe di kenha bu da, ó ki un mudjer ben entra dentu otokaru, kalker lugar, labanta bu dexa-l xinta. Skola. Diskulpa-m, N sta ta ben faze más un pergunta otra bes. No, pode baza, baza Na bu avontadi, teoria, mi na bu si. teoria ku N ta odja li No, sin, kel-li ka é teoria, kel-li é Áfrika. Exatamente, né? É, Yeah. é teoria afrikanu, ou ta odja komu bu teoria, i Yeah. na kel-la N ta odja sima ku ta fla ma mundu dja sta fetu. Dja Dja sta sta fetu, fetu, ke? Ma mundu dja sta. É da kontinuidadi ki sa falta. Ah, Da kontinuidadi kel ki dja exatamente. sta. Sima ki N ta odja mi kel-la ku ta difende na bu teoria, ne? No. Pamodi ku ta fala di kes Exatamente. antipasadu Aha. i N ka sabe si sima ki nu ta xinti falta i. Oji a bai a leba kel mensaji forti komu na Norberto Tavares, pamodi nu ta obi-l menos na musika. N ka sabe, N ka sabe pamodi kel-la ki N sta leba, pur izénplu. Ka ten na YouTube? Não, sta na YouTube. Né? Então, como Mas pronto, pronto. Kel amigo fazer pergunta. Ok, tá bom, já. Yeah. Pronto, tá chama jovens de hoje, jovens de hoje se balanceam coisas de uma forma e tá, ok, que se tenta transmitir mensagem. Mensagem bom. Pamodi igual? Pamodi N ka sabe se mundu ki muda, mas N ta atxa ma mundu ka muda, é nos ki muda. Bu sabe ma un fidju ki sta dentu barriga se mai e ten 9 mes la, ka simé? Abo bu sabe kuzê ki é 9 mes? 9 mes, dja N fla rapaz el txeu, 9 mes koku ta da agu, se ta pari agu. É, é númeru 9, é un númeru ilevadu, brother. Númeru 9, kredu, e ta reprezenta dentu numerologia afrikanu, e ta reprezenta Nasimentu. É ka toa ki mudjer ta nase 9 mes. Numeru 9 ó ku rabida-l kabesa baxu é un mudjer prenha. Bu sa ntende? Nton, nu ten ki persebe ma si jovens sta si, jovens ka nase si nau. Nu dislexa, brother. Bu sa ta ntende? Nu dislexa. Lenbra kuzê ki N fla-u? N panha rapazinhus, sima Madjer fla, ki staba na vida di kriminalidadi. E fla, Kuzas ki nu ta fazeba na kel ténpu ka ta da nen pa N fla li. Imajina, 20 anu dipôs, e fla ka ta da nen pa N fla li na podcast ki es staba. E fla, Kantu N ben atxa rapás ton ivoluídu nun pontu undi ki es staba móda padri. Kuzê ki e krê flaba é kuzê? Rapazinhus ki sta na faze kuzas di kriminalidadi, através des kontaktu ku nos, es kumesa ta muda ses vida, ses vizon, ses pensamentu. Nton, mi N atxa-s tudu skangadjadu. Ses nomi, primeru bes propi ki es xinta ku mi, N fla, Mo ki nhos txoma? Es fla, Nos nomi é LC Mafia. N fla, Nhos é kuzê, italianu ô nhos é merkanu? Es fla, No, nos é di Lenkatxor. N fla, Pamodi ki nhos nomi di grupu é LC, kel-li é na inglês? Nhos ka tevi nen kapasidadi di fla na nhos língua ô purtugês ô língua kabuverdianu pa nhos fla-l Va nhos txeka kal ki nhos prublema é influensa nhos ki mafia ki nhos sta nel mafia é krimi organizadu afrikanu sta dizorganizadu nen krimi di nos é ka organizadu brother nton nu pega na kuzas ki é pratiku nton ki nomi ki nu podi poi n fla farpi yo es fla farpi é kuze n fla farpi nhos ka sabi nunka nhos ka fladu es fla nau n fla dja é un brinkadera. Bu propi strutura di idukason, Ministériu di Idukason ten un preokupason di ka fla-u ken ki foi FARP. Tudu algen ta fla ma Cabral liberta Kabu Verdi. No, Cabral é lider di FARP, yo. Ki morre antis di Cabral pa milharis é tropas di FARP, yo. Forças Armadas Revolucionárias do Povo. Interesanti gosi es tra kel revolucionária di povo, é kel ki N sa fla-u. Nton rapazinhus non so es toma nomi di grupu, es nu po nomi FARP, Kel ki Madjer sta papia del na kel podcast ku Jay é kel kiston li. Nton, mi N leba-s a partir di kel mumentu, N fla-s, Gosi nhos ta ben vive a partir di régras di FARPIO. Nton, es ti oji, es ten kel disiplina ki Madjer sta papia des. Abo, es antis entra karu, nu tinha strutura di sabe entra karu, brother. Nu tinha trenu di sai di karu. Bua di carro, bu sa ntende? Não, bo ka ntende. E kel ki N sta fla-u, ora ku ta sumi un kuza, sumi-l. Nton oji, ó ki rapaz ta aplika kel-la na ses vida, é ka toa, man. Ó ku e rapaz gosi li ku un sertu grau di susésu i disiplina, es mes ta fla-u, bu ta odja na es, si bu ka sabe. Nton ora ku da konta bu ta fla, Hum, ok, kel kuza li, kel ku sta flaba, e ta trasende para alen di múzika so pa kanta, é business, yo. Pô, bu ten ki faze kuzas, se ka sa da-u dinheru, kuzê ku sta nel? N ka sta fla pa bu fai tudu kuza pa da-u dinheru, ma bo sa faze un kuza. Kuzê ki ten na Europa na top? É money. Money, yeah. Nton, tudu kuza ku sa faze, faze kel ku gosta, ser rentável. Pô, nos afrikanu nu ka gosta di papia di dinheru, nu ten un prublema di asosia pobreza ku Afrika. Tudu kuza ki é rendimentu é Europa. Nton el fla si, Nu ten ki kumesa ta inxina kes minis li sobri rendimentu. Nton, pa ser rentável, non sô faze bons atus, ki é rentável spiritualmenti, torna kes atus rentável finanseramenti. Pamodi Kwame Nkrumah fla, Nu ka krê sô indipendénsia di bandera, nau. Undi ku ta da-nu bandera ku inu. Pamodi real indipendénsia é kuzê? Finanseru. Abo bu ka ta da omi enkuantu bu ka sai di kaza di bu mai, enkuantu bu ka ten kapasidadi pelu menus di paga renda djuntu ku bu mai ô di kontribui dentu kaza. Nton la bu ka ta papia. Ó ku ta kexa ma ma mi kel kumida la ka sta nsabi kuzê ke ta fla-u. Su ka ten dinheru nhu kala boka li nhu ka ten opinion. Nton Afrika kal ke se prublema? El e ka finanseramenti libertadu. Nton kes jovens li es ka sa da konta brother. É pamo nos mas grandi ka tene kapasidadi di preokupa, faze kel trabadju di iduka-s, di leba-s kes mensaji i mostra-s Norberto, Po mi undi ku sta, N ten un rapazinhu ku 2 anu i me i pokus dja kumesa leba, brother. N tene el na, N tene videos del na Instagram. Ku 2 anu. N fla, kualker kriansa ku ta dan el. Di 0 anu N ta da-u planu mo ku ta pô-l ta lê ku 2 anu, garantidu brother. Bu sai modi go? Es kuza li ki N sa fla-u, ta obi Norberto, bu sa ntende? Pikinoti ta mete-l el pamodi mi dja N sabe di li 20 anu el ta ben disperta jenetikamenti kes letras di Norberto sa plantadu, dja N pô-l simenti, ta ben disperta nel. Pamodi mi N ben disperta un monti kuza ki N foi edukadu a el. Dipôs kantu N kai na un kuzinha lijeru bakandesa, kantu ben mumentu sértu ki txuba da na txon, tudu planta ta Nton múzika labanta. kaba Nton, bu ta odja-l. nton fala, falando di ke sa ta fla, tipo, pegando na muzikalidadi di atual i ki ki jovens em massa sa ta konsumi, ah, bu kre fla ma di li uns tempu, nton nu ta ben ten un, un jerason pobri ainda mas, pa kiston di ke ki nu ta konsumi oji. Bo ta kodje kel ki bu planta, yo. Bo txeka kuzê ki, kuzê ki nu sa ta kodje gosi, é rezultadu di kuzê ki nu ka planta. I repara, óki nu ka faze un linpéza, óki txon ka sta da, kuzê ku ta faze? Exatamenti. Undi kel linpéza, kel kuza ki N sta fla, undi kel linpéza ka meste nen privê, dja txeka lógu kuzê ki es sta ta ben da. Bu tene jóvens ki ka ta ntende putensial di ses própi lokal. Você ntende kuzê ki N sta fla-u? Rapazinhus sta ta imita. Imajina, bo mi N vive na Mérka, N ta ben ta atxa rapaz ta reproduzi tudu kuza ki sta na Mérka. Pa kê, brother? Es ka ta ntende kapasidadi i putensial di ses própi orijen. É kel kuza ki N fla brother asin, N fla, Eli, 50 Cent nunka ka sta ben preokupa ku bu rap si bu ka sta mostra-l nada novu pa mostra-l di undi ki bo bu ben. Pur isu ki afro-amerikanus ta sai di Mérka ta ba Gana, ta bua riba Kauverdi, Ta ba Gana pa konxe Áfrika, sabendu ma Gana sai di Kau Verdi pa txiga Merka. Nton, LeBron James ten ligason ku Kau Verdi sima ki el ten ku kalker parti dentu di kontinenti en si. Ago, inkapasidadi di nos lider di splika nos stória i dimonstra kuze ki Mendes Brothers fla porton di retornu, porton di regresu. Ali é últimu pontu kantu es saíba di Gana, é li ki é últimu pontu kantu nu sai pa otus parti. Pamodi ki nu ka sa ta volta pa li primeru? N ka sai si ta txeka kel kiston finanseru, ma nu ka ten un arkeolojia afrosentradu, nu ka ten un turismu voltadu pa Afrika memu i kistons afrikanu, pamodi ki turista ben li? Kuzê ku sta mostra-l di Afrika? Kuzê ku sta mostra LeBron James pa pô-l orgulhozu di ser afrikanu? Sta mostra-l pilorinhu? Po ba fla-l ma é dadu ku pó la? Kal di nhos li ki toma no obidu na kel zona ki ta visita kel zona tudu dia pa nhos ba mostra algen ma é li ki N dadu no obidu? Bu ka ta pasa la, bu ka ta dexa ningen sabe, bu ta sukundi-l di tudu manera. Má bu txeka, tudu dia 1 di junhu, dja N fla-l kantu bês, nu ten un ritual satâniku ki es ta panha kriansas, es ta pui na otokaru, es ta leba la Sidadi Velha pa ba inisia-s na arti di Falhansu yo. Po ba nxina minis ma kela ki é bu orijen yo. É li, kriansas desdi pikinoti bu ta panha un mininu pikinoti bu ta fla ma ses antipasadu kumesa di kela. Pamodi bu ka ta fla-l go kantu go Mansa Musa ta binha li na Kabu Verdi, Askia Mohamed mandá 200 i tal barku. Sta tudu dukumentadu na livrus, brother. Du kual na kes livrus es ta txomadu di marinherus kabuverdianus, kantu ka tinha Kabu Verdi. Rapara, es bai di li pa undi ki é kontinenti amerikanu. Bu ta bai na kontinenti amerikanu gosi li, bu ta atxa sivilizasons 1500 anus antis di Kristu, brada. Poi 2024 mas 1500, brada. Faraós atxadu na Merka, na Grand Canyon, na, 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 na é Grand Canyon? No, é Niagara Falls, na undi ki ta kai kes monti agu. Atxadu múmias di faraós la. Di Áfrika yo. Mo ki es txiga la, man? Atxadu múmias di faraós na undi ki oji é Chicago. Chicago, Illinois. Mo ki es txiga la? Atxadu milharis di artifaktus di provas di sivilizasons di Ijitu na Merka. Kel sivilizason di Olmeks li ki N sta fla-u, 1500 anus antis di Kristu, afrikanus ku statuas di rostus di afrikanus di 2 metru, 3 metru di altura, más di ka se kantu tonelada, ma rostus di black people yo. Bu sai go, pa es txiga la, es ten ki pasa pa Kau Verdi, yo. Pamodi é li ki ten kel korrenti ki no nu konxe ki ta leba-nu tudu kes kosta la. Kel ki Marcus Garvey fla, Catch me in the whirlwind, el fla, bu ta pega-m na furakon. Nton, tudu furakon ta kumesa li na Kau Verdi, di undi ki nos antipasadus bai, e ta bai na rota di barku di skravu, e ta bati na kes kostas ki tudu nos antipasadus dexadu, E ta torna ben. Marcus Garvey fla bu ta panha-m na bentu yow. Por isso ki rapaz aves txeu ta perde na mar li ta propi perde na ta parse so pa kes ladu. Toru é la ki ta bai. Sem torse nada. Cristóvão Colombo tudu es tudu kes xamadu sploradores es tinha konhisimentu di kel korrenti la através di marinherus dja nu fla kantu bes nu ten ki para di konta minis mintira na skola pur isu ki N fla. Ka nu spera pa skola nen ministériu pa mora para. Ken ki ta faze-nu nos manual di skola é Purtugal. Nton Purtugal ka sabe inxina modi ki nu ki nos ki iduka-s. Es ta inxina-u ma es da-u n'obidu. Kel-la ta faz parti di kurikulu. Ma es da-u n'obidu faz parti. Kel-li N pode papia kes kuza li? Bon, na ora si N ta papia pa es ka bani-u. N'obidu es ta inxina-u ma es ka ta inxina-u na kel otu parti. No, kel-la bu ta poi kel disclaimer, tudu opinion é di Supreme, ka ten nada a ver ku pode sabe, kel-li ka ten nada a ver. Bon, dja N da nhos el. Nton, é kel psikolojia di nxina ses jovens kuzas ki es ta atxa ma é puzitivu di manera ki es krê projeta ses jovens. I bo na bu grupu, bu ta nxina bus minins sô porkaria. Bu ta nxina ma Sidadi Velha ma é oriji, ma é bersu di kabuverdianidadi, kanpion, má bu ka ta nxina ninhun di kes kuzas li ki N papia. Pamodi? Ker dizer, nos orijen kumesa a partir di purtugês. Pamodi? Pamodi? Pamodi kel kuza li tudu é pa nu dibate-l. Pamodi bu ten ki pergunta-s, Dja kustuma bai na Sidadi Velha ki es mostra undi ki es ta tinha skravu? Bo ka sta txal stranhu, brother? Bu ka sta txal stranhu? Bo si maioria di populason ki ta binha dentu Sidadi Velha é afrikanu, na undi ki es ta detaba? Na undi ki es ta podu? Uniku kuza ki es tene pa es mostrau é kel pilorinhu. Istorikamenti é inkuretu ben fla ma kel pilorinhu, kel monumentu la, el é un simbulu di kolonizason purtugês, ma ka era lugar ki es ta tinha skravu maradu ku korenti. É mintira kel kuza la. Abo se bo ta distruiu kel spasu? Nau, mi nka, mi nka ten, mi nka, é kel ki N fla, no ten ki distrui spasus na mentis, brother. Bo ka ta, bu, bu ta iduka omis pa, pa, pa ka ser pedófilus desdi kriansa. É ka, kel pô na kadia, kel é txoma punison. Ten reabilitason ku ta kura pa senpri. Abo kankru, bu ten ki korta mal, mo ke nu ta fla, é di raiz, pamó sinon kuzê? E ta torna volta. Un pedófilu ta ba kadia, e ta kunpri, e ta torna ben komu un pedófilu. Mo ku trabadja-l. É ka ta, é, é kel-li ki é kiston. Nu tene kadia pa puni. Nu ka tene un strutura di riabilitason. Pur isu ki N fla, é povu ki ta tra kes monumentus, má bu ten ki iduka-s pa es tra kes monumentus. Bu ntende? Má. Gósi falan di kiston di kadia, N ten sénpri un argumentu, últimus ténpu ki N ten faladu, a rezon di modi ki ta enpregadu dinheru públiku na, na, na kadeia sivil, ki N ta atxa ma kel mésmu dinheru En vez di ser uzadu la, podia ser uzadu pa un joven ki inda ka bai la, pa faze-l ka txiga la. Izatu. Purki é kel mesmu dinheru ki bu ka sta ta da un joven oji ki ten un sonhu, pur izénplu, na diferentis árias, pa invisti kel si sonhu, pa ten lukru, bu ka ta da-l, mas é kel dinheru ki bu ta uza-l pa pô-l la 8, 10, 20 anu, ténpu ki el sta la prézu. Bu sabe na Stadus Unidus, el ta kusta, imajina, Harvard, di kes maioris universidadi du mundu, Po manda un alunu pa studa la anualmenti, e ta kustau parse-m ka se lenbra se é 30 i tal mil dóla o kantu. Independentimenti di kantu ki es sta gosi ku inflason. Bu sabe ma po manda-l kadia anualmenti ma é kuazi dobru di bu manda-l pa e ba studa na Harvard, ma nu entantu es ta insisti na manda kes jovens negrus li na Merka kadia, pamodi kadia é un indústria. É enprezas privadu ki ta jeri kadia. Na Kabu Verdi li ku tenpu es ta ben jeri kadia sima ki es ta jeri aeroportu. Marka, N fla nhu Naxu dja fla nhos, dja ten un 10 anu ki N fla kel kuza li, N fla nhos pa nhos ben odja. Bon, é kustozu pa guvernu, nton e ta ben fika ta, e é kansativu. Es ta ben fika ta konsede a purtuges, enprezas purtuges jerensia di kadia. Pamodi é si ki es ta faze na Stadus Unidus. Nton é kel parti li ki nu fla. Bu ka iduka kriansas, ki era mutu mas fasil yo. Era ma baratu. Nton Tupac fla the hate you give, dja nu fla-l, nu ta fla-l ti ki obidu, kel ódiu ki nu da kriansa. Nton thug life signifika the hate you give little infants fs everybody. Filozofia profundu ki é kel ódiu ki nu da kriansa, kel niglijénsia, kel ka kuida. Nu ta xinta nu ta odja Spanha kontra Spanha kontra Inglaterra, 90 minutu, prolongamentu, penalti, ti ki da. Bu ka ta ten 2 minutu pa fala ku bu filha sobri menstruason. Brother, tu sumada, você nkulpa jovens pa kila? Bu konxe plantel di Spanha, abo un afrikanu, bu ka konxe kolegas di bu fidju, yow. Nu ba pa kontinua, é ke so ekibradu, mun ka ta kurti o ki ta papia, no, e ta da pa bon. No, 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 dexa kuza txukiu na frida, bu midjora bu vida, bu skese mi é kenha, man. Sim, pamodi bu dona ta fla-u el, bu ka xatia. Bu mai fla-u el, bu ka xatia, bu ntxia, bu ba rua. I odja, N fla-u el. Kuzê, bu senta na obidu? Bu ntende? Pamodi kel-li ki é prubléma, ki é struturas ki nu ten ki pensa si nu xinta kada un di nos é un Cabral. É kel kuza li ki N sta fla-u. Cabral da se vida. É kel-la ki Norberto fla, Yo, brother, é bu vida ki sta en jogu. Ya, da bu vida. Cabral dja da di sel, dja sta bon di nu papia di ya Amilcar po poster po kamizola kel é bon pa nu lembra kuze ki el ta bali nu ta odja sosiedadi en dikadensia. Na tudu aspecto li, quer dizer, Cabral faze grandi trabadju, keli kela, yeah brother, nos tudu dja sabe kela. Kal ki bu kontribuison komu Cabral? Kuze ki Cabral fla pa nu resolve kel problema li ki bu fla li sin sin? Bu se Cabral dja papia di tudu kes kistons li, brother. Tudu asuntu ki nu ta aborda li dja dadu soluson. So ki no nu ka kre aplika. Cabral entra es sai na si tempu. N fla brother sempri. Oe Cabral txomaba Abel Jassy. Oe na Biblia ten storia di Abel. Ki foi mortu pa se irmon mo ke txoma? Tudu algen sabe kel stória di Abel i irmon Kain. Kain. Ken ki mata Kabral txoma Inosensiu Kané yo. Abel foi mortu pa Kané, Kain yo. Nton, i Abel, dja nu fla, senpri ta ripiti kel kuza li, Abel u negru man. Pamodi Jassy means black yo. Jassy o Jazz signifika negru, black, di karbon. Signifika karbon. Odja mo ki Kabral ta toma nomi di Abel, Jassy. Dja sabia ma se irmon sa ben mataba el yo. Nton kes kuzas li, bon stória, bunitu, excelenti, yo, kuzê ku sa ta inspira na kel-la go? Mo ku sa ta aplika-l? Ntende? Ma Bo é ka fala, sabe papia di Cabral, é faze fala, kel ómi. falando Aha. nisso, ken ki tra vida di Cabral? É kel parti ki sima kes ta fla, kenha ki krusifika, bon, independentimenti si bu ta kridita na kristianismu o nau, é kenha ki mata Kristu? É kes rapaz ki pô-l na krus ki da ku martelu o, o povu ki fla pa el o Barabás, es fla el ki é pa fika o é kel strutura di puder di époka yo. Bu sa ntende? É kel parti. Ken ki manda ma bu sa pra ken ki da tiru pra ki dispara ku dedu. Na, si na tribunal é si ki nu ta bai. Na tribunal ta bai spesifikamenti. Objection! Kuze ku kre fla izatamenti? No, bu sa pergunta ma ken ki kalka dedu? O bu sa fla ken ki Ma é, manda? é possível nu sabe kela? Não, é, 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 ki da tiru, ki da tiru, é tropa, é tropas di, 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 di nós. Inocêncio Cané, ku otus brothers ki sta la, ki, ki bloqueia-l kel dia ki es ta binha. Então é ben sem guarda-costa, mais um di kes kuza ki nu fla, nós profetas é konxe ses hora, yo. É ben kel dia sem guarda-costa, yo. Es txiga es bloqueia-l na kel vox, es txiga es para-l. Então es ba tenta amarra-l, el fla, não, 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 ma, não, marradu não, mi ka ta, mi nu luta pa nos, pa nu nxina nos irmons, ma nu ka pode marradu más, yo. Nton kel konversa prufundu, brother dispara logu pamodi el ka ta konsigi, si el dexa Cabral kontinua ta papia, pô el ta blokiaba mos, el para logu mos. Nton ken ki da tiru é flanu si kilanu, nos tudu sabe ken ki manda-s ma é pidi, nos tudu sabe ma é Purtugal ki manda-l, nos tudu sabe. Mo. Pamodi? Ami... Abo, si sa fai 50 escudo, N parau benda, pamodi bu ta xatia? Mo, Cabral, Cabral ben trazenu dignidadi, man. Luta armada, bo Portugal, el perde se kontrolu na Áfrika interu através di intervenson di Cabral. Pô, no ten tendência na ntende Cabral ma intervém só na Cabo Verde e Guiné. Não, brother. Cabral intervém na tudu movimentu di kel ki ta txoma Palop, Cabral sta dentu del. E ka só Cabral, e foi um movimentu kuletivu, yo. Cabral xinta djuntu ku tudu es, kes líderes di époka, es faze um ataki en massa, yo. Es fla, ka Portugal é só um. Es é um munti, ma es é só um. Anos é um munti propi, um munti. Nton, lójika, nu ka sa ben luta Cabo Verde kontra Portugal, anhos ta odja no. Nu bai em peso. Na Moçambique ataka, na Angola ataka, na Cabo Verde nu ba ta bai. Kel é um estratégia militar. Nton es era intenson di tra Cabral mesmo pa kel estratégia, pamodi es perde Angola, es perde Moçambique, es perde São Tomé, es perde Cabo Verde, es perde Guiné e es ten mania ku dogma 25 de Abril ki trazenu independência. Mintira! É kel ataki em massa ki nu faze ki enfrakese kel strutura ki povu na Portugal txiga da kel dos tokinhu 25 de Abril, Revolução de Cravos, ki mas ta inxinau ma é la ki no, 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 si nu ka atakaba em massa ka tinha num povu na Portugal pa ntendeba, yo, es sta fraku, ataka. Kel-li ki é parti ki N fla, bo ka ta inxina jovens kel-li, narativa é otu, kel parti, djo ntende pamodi ki es tinha ki tra Cabral? El é kabesa, yo! I falanu isu sobri Cabral, es ta fla kada un di nos é un Cabral. Jorge Andrade ta konsidera un Cabral? Bom, mi ta, Cabral fla, é kantu es, lenbra kantu es pergunta-l, kenha ki é bo? El fla, mi é sinplismenti un afrikanu ki sta li nes tenpu ta faze algu pa midjora kondison di nha povu. Kel-la ki é ser Cabral. É kel-la, é ka algen nau. E Cabral é un ideolojia, un método di vida, brother. Por isso ki Norberto fla kada un di nos é un Cabral, pamodi si di otu manera nu ka pode serba Cabral komu korpu, ma komu spritu i entidadi i xamada. Kada un di nos é un Cabral, é kel parti di kenha ki é Cabral. Oi, kuzê ki Cabral fla-u? El fla mi é sinplismenti un afrikanu. Nton, É ka se nomi ki identifika-m a el é kenha, é kuzê ki kantu es pergunta-l mi dja N tene, el fla-m el é kenha. El ka fla nha nomi é Cabral, ami el fla no, ami é sinplismenti un afrikanu. Nton, pa kel-la óki bu pergunta-m, ya, mi tanbê. U ki é ser Cabral? Kuzê ki é ser Cabral? É ki el atua na nha ténpu pa faze algu pa midjora kondison di nha povu. Yo, kel ki Cabral fla, sou sinplismenti, el fla mi é sinplismenti un afrikanu ki sta li na nha ténpu. Ta faze senpri kel ki N pode pa midjora, djuda midjora kondison di nha povu, brother. Indipendentimenti, diskulpa N korta konbersu, nos nu ta vive mas, nu ta vive mas na Europa di ki Kabu Verdi. Mas mi logu ki, o ki N entra Kabu Verdi, N ta xinti ki ainda, ainda, ainda ali nu tene ki. Europa. Na, sim, nu ta xinti Europa. Yeah. Nu ta xinti sima ki É nu 100% sta Europa. governadu, nu sta governadu otomaticamenti pa europeu. Yeah. Pamodi mi N ta akredita, se, nu ta ben ku kuzas pa nu, pa nu, quer dizer, nu ka ben ku un karu, dos karu, tres karu. Yeah. Nu ta ben, nu ka ta dexadu tra pamodi ten un empresa ki é português ou empresa ki di kela pa pa es bende-s. É neocoloni, é neocolonizason ki txoma, yo. É neo, é, é neocolonialismo. N ta atxa ma si nu toma independência. Eu não nunca dependês mas. Não, bo tem, bo tem independência de fachada. Bo, bo ka tem, bo, bo é independente até ponto onde que esta permitiu. Bo ka tem aquele mesmo autonomia, bo ka tem aquele suficiente poder pa bo toma decisão. Bo tem, bo, ali, bo tem um real sociedade que ta fala de bo, bo tem que tem bancos, Bo Cabo Verde ka ten banku iau. Bu ten ki ten hospital. No nu ten un kau ki nu ta fla ma rapá ken ki ta danu apoiu pa ekipamentus ku kuza bo ken ki ta dau katxupa ki ta dau ordi. Nton bu ka ten un idukason un strutura bu ka ten skolas ki é di bo. N sa fla skolas ki é di bo. Independentimenti, N ta atxa nton ma nu ka dibia tomaba kel independensia pa nu flaba ma nos nu tinha kel. Nau, Cabral. Ma nos nu luta, nu luta pa nu pa nu konkista tudu di nos. Pa nu, pa nu adquire a nos. Adquire, sim. Exatamente. Mas, de fato, hoje, nu ta odja. Ma, sim, ma bo lembra bu tinha gripe. Pon bu ka de, bu ka larga korpu ti ku morre. Bu, bu Não. sema gripe ta torna ben, ka simé? Sim. Nton, no, nu toma independência, nu tinha um plano. Lembra ma kel plano ka foi executado, brother. Yeah. Nton, es é mó bactéria, brother. Es hora ki bu ka sta preparado, es ta entrau na organismo. Nton, é kela ki nu ta fla neocolonização. Bo, es ben escravatura. Ben Revoluson Industrial, es kumesa ku kolonialismu. Ok, gosi go é ka skravu ki nu meste no, gosi nu meste é partilha di Áfrika pa nu panha matérias primas. Dipôs Áfrika kumesa na kel ribelion li, rapaz fla ok, gosi é ok, nu ta arma froxa nu ta entra. Es arma froxa es entra. Rapara, es po, es fla, es fla Kau Verdi, es, es ka ta fla ma é kel-li. Kau Verdi logu na 91 kuzê ki nu faze? Nu troka inu nasional, ka simé? Kanpion. Inu nasional era igual di Giné. Bon tioria. Spetaklu. Ago, ku ba txeka kel inu nasional, bu ta ntende ma bo ben tinha Purtugal komu bu aliadu i bu sosiu, kel inu la ka ta panhaba. Imajina, obi go, obi go inu ki nu tinha un bes. Imajina bo sta asina protokolu, o bu sta djuga futubol, Kau Verdi kontra Purtugal, obi inu go di kel bes. Sol, suor, verde o mar, séculos de dor e esperança. Dja nu kumesa ta kukuti. Esta é a terra dos nossos avós. Li na fin el ta fla, Floriu no céu a bandeira da luta, avante contra o jugo estrangeiro. Nós vamos construir uma pátria imortal na paz e no progresso. Jugo estrangeiro é di kenha? É ka di belgas nau, é di purtuguês. Nton, es tinha ki troká kela. Bu tinha ki troká bandera di géra, bu tinha ki troká inu di géra, pa es pode aseita-u. Nton, repara, di nun manera. Nós nu tinha planu, só ki ka foi executadu. Líderes ka sigi planu, ka sigi mandamentu, ka sigi nada. E nu ben da na undi ki nu da. Ma luta tinha ki ser fetu, brother. Por exemplo, nos, nos hino ele é um luta, kel hino anterior. Yeah. E luta ta continua. Yeah. Hoje nos luta, luta é ku kenha e contra kenha ou kuzê. É, abo, hino di nós gosta é modi cantar irmão. Abo na undi irmandade, brother. Panha hino di gosi bu djobi Un di kel prupózitu di kel hinu é só tioria, brada. Bu sabe nun strutura di ki é individualista na másimu puténsia, pa bu ben uza kes tiorias di kuzê ki sta skrebedu na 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 kel hinu la sin sin. Undi ki kel-la ta aplika na bu strutura real di vida? Dja dura ki N ta fla-l. Abo ta xinadu désdi pikinoti individualismu, pamodi kel strutura. Ó ki N ta fala, xa N ta dividi situasons di stória na épuka. Ó ki N fla-u Áfrika, N sta papia-u di Áfrika jeral, i óra ki N fla-u di Europa, N sta fala-u di jeral. Nton, nu sta baxu di kel ku fla di un sistéma euroséntriku di vida. Bo bu ta ben Kabu Verdi, é bu país, vírgula, dja nu fla-l kantu bês, bu se undi ki bu pasaporti ta fazedu? Na Purtugal. Na Purtugal. Bu sabe undi ki bu bilheti di identidadi ta fazedu? Agora repara, bo ta atxa bo bo é un país soberanu undi ki dadus di bu sidadons ta ba Purtugal? Abo bo kantu algen ki ten na Purtugal? Nu ta odjal so se na Google. Ma bo es a sabe nomi di nho moku ki sta li undi ki nhos ta mora na Tarrafal pamodi nhos dadus sta tudu na bazi di dadus la Purtugal, brother. Ki ki Pamodi ki independência, es ka ta mano? da-nu nasionalidadi jeral? Dó nasionalidadi? É. Tipo, pasaporti brumedju. Pa nos tudu nu ten kel direitu di ten pasaporti português. Kuzê? Po pode txoma bu kabesa di português? Não, sa perguntou. Bom, mo, ki, ki, kuzê ku ta pensa Não, es kila? ka, es ka ta dó el propi. Nem é ka questão. Primeiro, não ta ben naquela estrutura. Nunca. Bo, bo como cabo-verdiano, bu ta atxa un kela algo ki nu debe luta pa el ou nu debe ignoral? Ami kel kuza di koitadu ten ki imigra pa djobe midjoris kondisons di vida, mi nka sen pega na kel tioria di ma kabuverdianu ka ten nisidadi di imigra. Kabuverdianu imigra desdi 1700 i tal na barku di baleia ki tinha 6 mes pa txiga ki fari gosi ki 3 ora ku 4 ora ku 7 ora i pa e bai. Brother, ali é un nason di imigrantis ti tudu algen ki ben li, sima ki es ta fla-u, nu ben. Nton si nu ben, si ka badu ka ta biradu, si ka bendu ka ta badu, brother. Nton. Kel-li é un strutura normal. Mi sima N fla-u désdi inísiu, N fla-u, mi N ten un prubléma ki N txiga na frontera, sénpri N ta N ta briga. Má é kel kuza, bu ten ki ntrega kel pasaporti ki dja es fiksa-u pamodi kel strutura umanu. Má sénpri N da koxa. N bai Senegal, kuazi es manda-m i ka i praia di novu. N txiga na Dakar, brother, pasaporti? N fla, e. Anho nton Cabral more atoa? Brother fla si, Omo, dexa di kes kuza li, pamodi li ka ta da. N fla, e, anho nton Senghor kel-li ki é kel-li ki é negritudi? Não, é ka Merka, é ka Portugal, é ka coisa, nhos kel-li ki é brincadeira. Passaporte, ó, ben, é, é, é Cabo Verde, é mi, mano, dja-m ben. Passa, passaporte. É. Tem um África ki nu tem ki intende, ideologicamente, tem kel ki sta blokiadu. Nton, sai na rua, N odja mudjeris ku kabelu disfrizadu, N oia ku peruka, más ki nos badias li. Ki N pensa, N fla, mo, nhos mudjeris sta tudu alienadu. Mo, N ba Senegal, N konforta ku di meu, mo. N fla, mo. Nos badias ki. Yo na Senegal mudjeres ta po kel kreme di nbranke peli. Brother, ma lonji ki nos mudjeres, es ta po kabelu blonde. Nton, pa fla kela tudu kel kiston li pa nu ntende ma no sai bai é un nesidadi ki ten. Mi nka ta atxa ma memu omi ki kria struturas di fronteras. Repara, fronteras, bo úniku frontera ku ten é, é ventri di bu mãe ku koba na, ku ta enterradu, é úniku frontera ki bu konxe. Agora, bu, bu kria ideologias di nasons, e stadus e países, já entende ma kela ta izisti, ma bo repara, português nunka ka sabe ndau kel pasaporti la, di un strutura txiga, dau el. Bu ten ki bai na struturas di legal di konsigil, ma memu a es, é kel kuza di Nau. Mas, Ben, através di kazamentu ben konsigil, Yeah. mas ka kre nunka pa bu ba konsidera mora es yo. Ma, pur izénplu, se for kel ligason ki nu ten, ki nu ka, nu ka pode dismerese, enbóra ten sértu Ka diskuson. ligason kes pokas da? Nu ten ligason ku Purtugal. Não, Sima é kel ki, ki sima ki nu fala. ten ku paízis déntu di Áfrika. Ki, Não, ki, pa, pa, pa. Não, Sim, espera. pamodi, pamodi, Anilton. N ta pa, sima fla Guiné, pamodi nu ta para, nu ten ligason, ma é kel ki N fla, nu ten ki spesifika ligason pamodi. Ô bo krê fla bo é bo bo é kenha? Tipo, bu identidadi oji. Não, é kel ki Ele N fla é- é rapaz ka ki el ten ba faze na múzika. é Mi ka é un un mix afro-kabuverdianu. É kel ki rapaz pô na múzika, es ba faze-l Yeah. afro-kabuverdianu. É un kuza ki ki es Ngada obi ta lomba fla. i kunbra. Yeah, exato, pamodi é kel kuza ki N flaba, ami mi é un afro-kabuverdianu. Sima ten kes kabuverdianu alienadu ki es ten opson Yeah. di fla ami é metadi europeu, metadi kila. Yeah, é bu direitu di fla-l sima Mas, mi por tanbe exemplo, nha abo, direitu di se, por fla exemplo, kila. se bu mãe é, é, é portuguesa, bu pai é, é Mãe é africano. portuguesa. Num di no li ka, oi li. Nunca, nunca, nunca tem, nunca, nunca tem sangue de Portugal? Não, não, sangue, oi, Português ou txega de outros keli, países? txega keli, gosi ku fla mãe. Ka ten un kauverdianu li ki ta fla ma ses família ma é português. É só, Yeah. é só kel pai ki é português. Pai, yeah. É só pai ki viola un mudjer afrikana. Kel mai ka ta izisti i nen avó. É difísil, brother. Anda Yeah. Tarrafal interu, bai undi ku bai, eu fla si, bu avó fémia éra português. Mi N sa fla-u na kel parti, é ka nen di ma é ka ta izisti kel strutura. É óra ki nu ta fala-l, pa nu fala-l di akordu ku manera ki kontise. Ligason é un palavra mutu romantizadu, é lebi dimás. Pur isu ki N tokau na kel pontu ki N fla, nau, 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 poku es da-nu ku el. Es viola-nu, es brutaliza-nu, es kel-li, kel otu. Agora, dipôs ki no ka strutura kel-li, agora, agora, kontinua ku pergunta. Pamodi ligason é kel ki nu tevi mi ku bo, ku, na ki ben txiga li. Kel-li é ligason. Não, não, brother. Ligason não. É violason. Kel-li ki nu ten ku es, un, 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 un strutura di inferioridadi. Nu ten ku es un relason di konpleksu di inferioridadi. Pamodi kel óra N fla-u di inu di nos. Abo Purtugal pamodi ka troka se inu? E ten un inu kolonial, brutal, violentu, di kes más violentu ki ta izisti na planeta. Heróis do Mar, du kual kauverdianus ta kanta-l na sileson, kauverdianus ta kanta-l la Purtugal, sen pensa as armas, as armas, é kel ki es mata bu gentis ku el. Retorna à glória di Purtugal. Glória di Purtugal é kel ki tudu nos ansestrais luta pa nu sai del. Nton, óra ki nu ta fla, pur isu ki mi sô txoma atenson na óra ki nu ta fla ligason, no, ligason no, ô pelu ménus óra ki bu fla ligason, ta tra un dos minutu na splika ki tipu di ligason. Ligason di es viola-nu, es maltrata-nu, es injuria-nu. Norberto kanta-l. Bu ta ntende? É kel ki N sta fla-u. Dja sta tudu kantadu. É sta tudu é kel ki N fla-u. Nos inu é kel-la. Dja sta tudu kantadu. Rabelados fla-l. Nos moku bu se Beto ben kanta-l. Bu sta ntende? Tudu kes strutura dja sta. No, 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 no ta purda, ma nu ka ta skese. É kel-li ki é inportanti pa pesoas pa persebe. Negru alienadu, o afrikanu alienadu, Kau Verdi alienadu, ten mania ku skese pasadu. É kel ki N fla brother. Imajina Nelson si mi N skese mo ki N ta ba praia. Praia sta na pasadu, N ben di la. Undi ki N ta parse? N ta perde. N fla brother el, e ben ku kel kuza di skese pasadu, N fla, ker dizer, abo ku o ku parse na aeroportu ku dukumentu, bu dukumentu ten so bu dadus di pasadu. Undi ku nase? Ken ki é bu pai? Ken ki é bu mai? Kantu ku ta midiba, kantu bu tra fotu. Ka ten nun dadus di mumentu, brother. Nton bo bu ta movimenta senpri ku referensia a pasadu. Nton kel kuza li di dja nu sabe ma é diskursu di pretus alienadu ki nu ten ki ten txeu atenson pamodi el ta bai na kel pergunta ki brother fla pamodi ki nos jovens sta si. Peter Tosh kanta el fla bu ka pode kulpa juventudi na kel musika el fla you can't blame the youths of today you can't fool the youths bu ka pode kulpa-s nen bu ka pode ben txoma-s di tolus pamodi kantu es era kriansa bu nxina-s sobri kenha Christopher Columbus bu nxina-s ma Cristóvão Colombo foi un grandi omi. Bu nxina-s ma Vasco da Gama foi un diskubridor. Bu nxina-s ma, mo ki é se nomi? Zé Katana ki sta la na platô ku rostu pa pa kau la, ma é un diskubridor. Zé Katana? Ya, Zé Katana é kel-la, kel ki sta la na platô tras di prizidensia. Kel-la ki é Zé Katana, é ka kel otu brother ki sta na kadia nau. Kel-la ki é Zé Katana. Pamodi kel otu, nhos papia del, Nhos fla ma nhos spanta pamodi fladu ma e kume algen. Kel otu kume mininu, brother. Panha dukumentus di Vasco da Gama, di navegadoris ki stevi djuntu ku Vasco da Gama. Purtuges ki skrebe kel-li, kel-li é ka afrikanu. Bu ta odja livrus, dos vulumi di 1000 pájina. Brother, N fla-u, ka ten omi más gangsta na mundu ki ta konsigi lé kel livru pa pasa dos, tres, kuatu pájina, man. Brother, N fla-u, bu ta pega kel livru, N fla-u, ka ti pode, ta rabenta-u kabesa. Oia, N ten 10 anu kel livru, N ka ta konsigi pasa dos pájina, mano. Logu na inísiu ta papia mo ki Vasco da Gama ta fazeba, ta pega, es ta txiga nun, nun povoason di povu indíjena, es ta panhá kriansas, brother, es ta pega na pé, es ta torra, es ta da kabesa na pedra, yo. Na inísiu! Kel-li ki é diáriu di Vasco da Gama ki es ta xinta ki Cristiano Ronaldo ta pô mô na petu ta grita as armas, as armas yo. Bu sa ta ntende? Pamodi oji ó ki es ba djuga es ka ta fla-u ma Spanha, dja nu fla-l monti bês i nu ka ta kansa di fla-l, ma é nos ki siviliza-s. Ka splora-s nen koloniza-s nen skraviza-s nau, siviliza-s. Anu 711 a 1492, brother, man, faze konta la yo, 800 i tal anu, es ta fika boka kaladu, es ka ta falau di kel ligason la, pamo kel é ligason, pamo la go, tudu ki es é di sivilizadu, Djobe ken ki konstruiz el. Nu konstruiz universidadi, skola, non komu skravu nau, pa nos mé afrikanu. Es ta kontinua ta kanta as armas. Simblus di bandera di Purtugal ten a ver ku dia ki es tra na 1492, ki es dirota, ki es tra mourus di Peninsula Ibérika. Nton é ses maior raiba, pur isu ki N fla ma nunka es ka sa ben da-u titulu di purtuges. Livri si, pamodi ti inda es ten mágua i es ta sukundi faktu ki é nos ki siviliza-s. Tudu sidadi na Purtugal ki ta kumesa ku Al é afrikanu, Algarvi. Nton es ta fla-u nomi purtugês, nau, nau, é nomi afrikanu. Es ta fla-u sidadis purtugês, nau, sidadis di, di, di mourus. Es ta fla-u tudu kel kiston. É pur isu ki Igreja Katólika ten un prubléma gravi ku mourus. Óki ku ka batiza, kuzê ki es ta fla-u? Ma bo é mouro. Sima ki mouro é un kuza mariadu, ma mouro é un orgulhu da gaita, brother. Bon, N ka sai si E, N e, e, pergunta por li, exemplo, mata ainda, li. ainda bu ta atxa ma nu debe, nos nu debe ten es sentimentu di rivolta e di Não, não, mágoa mi ka ten sobre, sentimento de, não, sobre, sobre ser violado? Tipo, sobre não, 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 violação mi que ka nu ten sufri? sentimento de revolta nem mágoa, não. Simplesmente, simplesmente, Não, porque modi mi, ku ta mi xinti. sa Não. tenta mais na questão de hoje pa ten un Não, não, só pa ta explicou el. Pamodi é kel tendência é percebe ma kuza ki N fala li ma é mágoa. É ka mágoa não, bo notisiário kudadu. Ala txuba é un, ta re, ben, é un realidade que assim que é passa. kel ki N sta flau, é ka mágoa não. Mas Se passa fladu, na passado, assim mesmo. não, passado moli, mi N ben di praia sa na passado, ma N sta Ok. li gosi li é presente, di li 10 minutu kel-la ta fika passado. Pamodi ka ta kre pa fla. Tudu. Não, é kel ki N sta Simplesmente. flau, é repara. Nu ten ki ntende ma tudu ki bo é ten a ver ku bu pasadu. Sim. Si nu kre rezolve prublémas di manhan, bu ten ki bai pasadu. Razon ki minis ka sa ta ntende es é kenha é Yeah. pamodi bu ka splika-s es é kenha. Bu ka mostra-s es é kenha. Bo, ó ku fitxa pasadu, pamodi ki minis gosi ka sa ruspeta ses gentis grandi? Pamodi es ka ta nxinadu sobri pasadu, brother. Não, porque se não for, tipo, se não tem esse sentimento ainda hoje presente Kal sentimentu? Di konxe stória? de ser violado, de, se- de se, se sentir, mas nós não foi violado, mas nós é fruto de uma Não, violação. kel é Tchau. faktu. Sim, é um Então, facto. a partir assim, di né? la, na A mim terapia. sim, fica frente a frente com quem que foi pessoa que viola minha mãe. pa Não, nasce. kel-la nunka ka sen fika se frenti pamodi kel-la ka sta bibu más. Sim. Já, Bom, único que sabe Não, fica mas se só falou, frente. só falou, Kel-la Mas não, simplesmente- só falou, carrega aquele sentimento, por Não, exemplo. não, não, não. Simplesmente, Não, ok. é que tem aquele Ok. sentimento lá, não. É que, yeah, é que até hoje, por isso que Pamodi eu falando kel hoje. algen viola bu mãe, ka si mesmo? Yeah. Si bu odja-l bu frenti, ma bo kel algen ki viola bu mãe, bu ka sa odja-l bu frenti. Kel-la ku, bu, sima ku fla, bo sa papia di stória di kantu ténpu atras, ka si mê? Ami li N sa papia di kunhisimentu di stória, ki txeu bês nu ten kel tendénsia li, pamodi purtugês, es ta fala di morus dja, ku ses fidju. Es ta fla di morus, mo ki faze kel-li, ki faze kel-la. Na Mérka, es ta xinta, es ta inxina ses povu sobri inglezis i britânikus, i óki es faze kel-la, ta fladu ma es é patriotas. Ma es é orgulhozu di ses stória. Afrikanu kumesa konta kunpanheru kel kuza li, nton txeu bes tendénsia é, Yo, midjór bu skese di pasadu pamodi el ta kauza mágua. Ki mágua? Sim. Não, mi própi, mi sta trankuilu. Mi, ami ka ten, mi ka ten mágua na mi, nen raiba dentu di mi, nau. Prubléma, envês di nu preokupa ku mágua, nu preokupa ku alienason. Pamodi prigu é ka mágua, nau. Pô, pelu ménus mágua, bu ta pensa na algun kuza di rezolve. Alienason, el ta pô-u ségu, manu. Bu ta ntende? Mágua, pelu ménus, si bu tene, el ta da-u algun orientason. Prubléma kel, é, é ki txeu bês nu ten kel tendénsia li di pensa ma é kel kuza ki txeu algen ta pensa, né? Fla, não, não, não. Nos tudu ki nu ta fala é sobri nos povu. Yeah. Mi também sa fala pa experiência, tem países que foi colonos de França, por exemplo, que Sim. tem esse, esse benefício Di kuzê? de, de ter nacionalidade. Francês, fica. É que é difícil. Não, não, não. Bo, bo senegaleses têm passaporte francês? Não, se for tem alguns países. Cal, é aquele que está Tem que falando. ser- yeah. É aquele que está falando. Cal desse. É que tudo não, brother. Ok. É por isso que você falou, concha história. Tava explicou tudo que as coisas ali. Bom, mesmo que ele pergunta lá, resposta de tudo pergunta que você fazendo, na concha história. Então, ora, que bem que bem tcheca, Cabo Verde tipo de bem dado, aquele estatuto lá para nós é mais lembesco, eu. Bulimundo já cantava ele. Não sei se você lembra. Ta contra ku bo na rua, nta mostra bu nha dentona, nta xinta nta ri ku bo, bu ta pensa na me, ma me bu amigu, la di riba na nha trabadju, xefi grandi gosta di mi, di serbenti nbira ka. Você kuzé ke sa deskreveba la é kabu-verdianu dentu di strutura di kolonizason. Na fin mo ke ta kanta, oi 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 oi, dja-m branku dja. Yeah. É kel-li ki é o kabu-verdianu. El en relason ao guineense, a el dja é branku dja. E guineense nunka ka ta ben ten kel strutura la e kel statutu la di dja-m branku dja. Uau. Entende? Igual, igual se fala de Guiné, Cabo Verde, essas relação e tem diferença em termos de seus desenvolvimento. É kel Ka kusa. simé? É kel kusa. Hoje no Cabo Verde, em termos de desenvolvimento, pelo menos ele aparenta ser mais desenvolvido, e, embora ele tenha menos recursos que Guiné tem. Exatamente. Sima ku fla, kel palavra-chave é aparenta ser más desenvolvidu. Pon, lenbra kuze ki N fla-u, kal banku li ki é di nos? Bu konxe un banku ki é di Kau Verdi, ô di guvernu Kau Verdi, ô di povu kauverdianu? Nau! Bu konxe algun, sima nu fla, Ministériu di Edukason, ken ki konstrui nos palásiu di guvernu foi xinês. Nton, ko ben kexa Ora ki xinês Rapaz ta, não, xinês tem mais direito ki nós. Brother, kuze ku kre? Bu kre pa governantes kumesa ta da koxi? Ó ki es da koxi pa es ka konstruídu novu liseu ó pa es ka konstruídu. Txega un kuza li ki é rei di inpurtanti. Ka ten nun strutura ki ta pode ser konstruídu a volta di Kaza Branka na Merka. Ti embaixadas li, bu ka pode konstrui nada a se volta, teknikamenti. N ka sei su txega undi ki rapaz ta monta skema. Ué, Kadafi fala di Union Afrikana. Bu se ken ki konstrui kel skritórius ô kel bazi sentral di Union Afrikana? É xinezis, djo. Nton, ben dadu kónta ma xinezis tinha mikrofóni sukundidu ku kámara na paredi. Bon. Rapaz fika tudu spantadu, N fla, Brother, mas kuze ki nhos ta pensa ma. Rivém atrás. Desculpa. Rivém Não, atrás. pode ir, não, Rivém atrás. Rivém atrás, aquele passado. E nu ta repara ma Cabo Verdeano, mesmo ki toma independência, faz, deixa de se faze, mas es na televisão es fala sempre língua português. Independentemente ki es sabe ma Cabo Verde ka ta ntende, nos nu ka ta, tudu nos, munti di nos pessoas grandi ka ta ntende ben, es ta transmiti notícia pa todos. I es ta da alunu, dadi mininu, kel lingua purtuges na skola i ta kontinua. Si el toma indipendênsia. Kel é ka mágua? Kel é mágua ô nau? E kel-la ki. É mágua. Você, ó ku ten konhisimentu di stória, e ta, e ta, e ta nxina-u bu puzison real. Normalmenti ken ki ta flipa é ken ka konxe konhisimentu di stória ó ki obi kes kuza, dos kuzinha ta kumesa da koxi, Ah! E purtuges? Mi N ta mata purtuges? N fla, Nau, brother, obi, ami, si bu lenbra kuze ki N fla, mi N ka ta subskreve fronteras. Nton mi N ka ta subskreve nen ma ka, ok, txeu algen ta fla si, Nau, mi N ka gosta di purtuges na Kau Verdi. N fla, Ma bo txon é di bo, tera é di bo, planeta é di bo, bo, repara, tudu nos nase di nos mai. Pamodi ki nu ta limita, pur izenplu, txon, txon é ka di nos, man. Bon, ki nu sta fala di kes kistons di jeopolitika, kel-li é kus kistons umanus. Ma ku bai más profundu, É kel kuza ki N fla, pamodi ki N ten ki mostra purtugês pasaporti pa N bai la i pamodi ki el ten ki mostra-m pasaporti pa el ben li? El ta respira oksijéniu igual li ki el ta respira na Purtugal. Nton, modi ki li é ménus di sel ki la? I modi ki la é ménus di meu ki ki li? Nton, kel é bazi di kuzê ki mi N ta kridita nel mésmu. Agora, nu ten ki adapta déntu di kel strutura li. Má é kuzê ki brother fla-u li sinsin. Txeka li. Nu ten ki pensa na pasadu, man. Pamodi ki un alunu purtugês nunka ka ten ki sforsa pa el prende nos língua en kondisons? Pamodi ki nu ten ki da palmu pamodi nu sta fla ma rappers purtuguês branku ta repa na lingua koverdianu? Sima ke uma onra so pamodi é europeu ki sta fazel. Ma brothers ta fazel li tudu dia na meiu di as ves ma bon, ma struturadu, ka ten palma nen aplauzu pamodi ka sa ta ntende yo. É kel kuza ki nu fla-l kantu bes. Cesária Évora, nos grandi Cesária Évora, nu bai, nu bai, nu bai ti txiga la ki N fla-u ma kauverdianu el é gosta di aprovason di se opresor. Pur isu ki N fla-u ma mi N ka ten prubléma ku purtugês, nau. Ami un purtugês, kuza ki N prende ki, ki ó ku konxe bu stória ta nxina-u ma tudu ómi bu debe djobe-l orizontalmenti na se menti. Mi ka ta nbaxa kabésa frenti, nen ka ta subi kabésa peranti, pamodi nu meste ntende kunpanheru niveladu. Kel-li ki ta fladu nível di nos, nível di kada un di nos. É kel-li ki N sta papiau pa ntendedu, pamodi asves tudu algen ten tendénsia ô ki ta fala si es ten, Djo ka gosta di branku. N fla, Nau, mi N ka sabe, N fika nen kes branku ki ten ô ku fla-s ma es ka gosta di pretu, es fla, N ten dos amigu branku. Nau, nau, é dia ki nu kontra, bu ta ben bu ta fla, Ei, Djo, dja bo N pensaba. Ken ki mandau pensa ku bu pensamentu di galinha la sin, sin pô ben, nen ka sen papiau di brothers, ben fla italianu, ô kel otu, ô kel otu. Mas, Tinha uns, uns, uns brancos ki ben di, di, di Merka, es ben funda un igreja li. Bu sabe ma kel bazi ki es kria la na undi ki é tenda El Shaddai, kes brancos faze-l através di konxe-m na aeroportu la na Merka, brother. É dos branku, ma kes brancos la di sul di Merka. Nton es ben li, es ka konxeba ningen, brother, ningen. Es binha li, es fla Deus ki manda-s. Dipôs, kantu es ta ba ses kaminhu, ki es ben fla ma dja es fazeba orason. Ma es tinha igreja interu di milharis di algen ta faze orason ki é pa Deus da-s un anju pa akonpanha-s. Ka ses ta txeka. Nau, mi N ka fla nada, pamodi koitadu di mi, mi ku barba, anju di kel-li ka debe ser. Anju debe ser sima kel ki nhos ten na tilivizon i kel ki ba barberu. Ami nau. Ago, N traze, ben ti txiga na aeroportu, N sa ta leba un, N sa ta leba Bíblia nton, e txe, es txeka-m, es dura ki kridita pamodi kel kuza. La, na ses ideia. Imajina, Deus, quer dizer, Deus ka da sinal na mi. Dja es odja-m ku Bíblia. Úniku ómi déntu di aeroportu interu ta lé Bíblia. Dja es odja mi kel-la. Es ten un óra pa es txiga na mi. I kel livru la ku sa ta lé é kuzê? Dos pastor ta tenta testa-m. N fla, el é kuzê modi? El é skrebedu li, Holy Bible. Ah, kel-la é modi? Bu gosta del? N fla, ómi, gosta modi? N ka sa ntende. Gosta? É ka livru kuadradinhu, nau. Nton, ben ti txiga Kau Verdi, Mostra-s tiu, mostra-s bazi, es konstrui kel igreja. Nton, bu ten un konjuntu di funson di kuzê ki sta pasa la tenda El Shaddai oji ki ta fasilita txeu jóvens mésmu di, envês di ba forma fóra, ta faze la. Ami N foi uzadu ki dos branku ben djuntu ku mi pa es txiga la. Ka si ta ntende. Bon, lembra N fla ma nha luta é ka kontra karni i osu, é kontra prinsipadus i puderis. Mi ka ten ki splika ningen ma N ten amigu branku ô si N gosta ô ka gosta di branku. Ami N ta uzadu óki meste uzadu i txau. Bu ntende? Tinha dos kontentor di Bíblia, maior tráfiku di Bíblia na kósta di Áfrika é mi ki tinha. Rapás ta binha, ta txiga ta diskaregá kontentor, rapás gentis, guardas di otus enprezas ki sta la undi N ta trabadja, fika ta pensa ma é droga, brada. Pô, mi faze-l própi pa, pa, pa komédia. Rapás ta ben di noti, ta fika ta fruku, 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 ta poi dentru kontentor, ta loka, nu bai, nu bai, nu bai! Ta ranka, es ta bai. Ó ki meste tra pa da algen ki meste lé Bíblia, nton ta ben ta abri mésmu manera. Rapás ta txobra, yo, yo, faxi, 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 ta intxi na karu, brum, ta fitxa kontentor, bro! Algen fika tué, yo, kuzê ki es tene la? Ka si ta ntende, ami é ka kriston. Ntende? Ami é ka kriston, má oja txeu kuzê ki N sta nel. Kuzê ki signifika ka ser kriston? N sta fla, kriston, kel bazi di kristianismu, di ben di bai igreja, di asumi kel batismu, kes struturas la di bazi. Bon, ó ku fla kristianismu é kel strutura kultural di kel relijion. Bu sa ta ntende? Nton é pur isu ki ta fla mi ka ten. Ma bu ten un relijion? Bu ta sigi algun relijion? Cabral fla riafrikanizason di spiritus. Kel-la N ka sei. Kel-la kel-la ka. El fla nu meste riafrikaniza nos spiritus. Ok. Ntende? Agora, relijion é religa. É relijion é religa. Eu tô djal na Google gosi pa poi palavra relijion. Como que kria bu igreja? Hã? Bu kre kria bu igreja? Igreja? Não, se há, se que se kel é un relijion, Áfrika nha igreja, brother. Yeah. Áfrika nha igreja. É kel é kel ki sta falando, você entende? Como disiplina é que tem a ver com igreja. Na Bíblia ta fala si templo de Deus é dentro de bo. E fla bu korpu é un ténplu, nton relijion é kuida di nha kabésa, é kuida di. E fla ama bu prósimu sima bo mê. I ama, nton é kel ki Cabral fla, reafrikaniza signifika religa, rediskubri bu orijen, bu strutura i aplika-l na dia-a-dia. Bu sa ta ntende? É ka faze kuzas pa algen agrada ô nau, é realmenti kauza mudansas ku kel siênsia li. Pamodi é un siênsia. Mi N ka ten ki ten relijion pa N sta en órden i i bu sa ntende? N ka ten ki para bebe so pamodi N bai igreja, brother. N ka ten ki para di prostitui so pamodi N sta na igreja. I é kel-li ki povu meste ntende ki N sta fla-u. Brothers meste ntende ma nos nu tinha divindadi, nu tinha struturas milharis di anus antis di europeus txiga. Kel ki es ta txoma Twas, ki europeus ta txoma pigmeus, ki é termu erradu, brother, más di 100 mil anu atras, Nu sai di kontinenti afrikanu nu spandi mano. Sa para bu pensa. Nton ka relijion. Nton relijion e religa. Kel ki nu sta nel li desdi ki ora e kel li ki é nha relijion. E undi ki bu bai Bu leba un vizon po difende bus antipasadus, nos dignidadi, nos stória di manera ki debe ser, pa jovens, pa adultu, pa sikrê 100 anu ô 1000 anu ki es ten, pa es muda ses narativa di manera ki es ten stadu ta odja ses própi kabésa. Pô nu sa ta disfriza pamodi kel kuza li, pamodi kes ligason. Jorge, ken ki é Deus? Bon, kuzê ki el fla? El fla, reinu di, el fla, reinu di séu sta déntu bo. Deus ta sta na undi? Na reinu di. Então, bazikamenti, no nu nsinadu, você txeka, no nu nsinadu. Common é un brother, un MC na States, então el ten un múzika ki txoma God, G-O-D. El ta fla, God gaining one's definition. El fla ganha bu própi difinison. Non bu própi difinison a partir di kuzê ku ta atxa ô bu krê atoa, nau. Di persebe kel strutura li di enkuantu nu ta inxina jovens ma Deus sta lonji ô ma ten un Deus ki sta ta la pa e kunsa ben, bu sta inxina-l ma kuza sta atoa. Enkuantu bu sta ta fla-l ma e sta ta volta, si kre bu fla-l brevimenti, abo si bu pai ka sta li, É pamodi não tu não sei kuzê ki ta kontise ki mamá ku papá sai di kaza e larga djida. Yeah. Nka sei si ta ntende manera ki nu sa ta da indiretas i stimula jovens ki nu debe inxinaba es si sima ki nu ta inxina na kontinenti afrikanu ki é abo é di un kriason divinu. Ya. 9 mes ken ki ken ki inxinau ma bu ten ki sai di dentu bu mai? Ningen ka sta la ta coach bo. Bo ningen ka inxinau kuze ki é sertu e eradu. Kada un di nos, brother, desdi pikinoti nu sabia dretu kuze ki é sertu ku eradu. Tudu fazi, brother. Bo ka rapara, senpri kantu nu prendi anda, pamodi nu ka bai retu paredi pa nu sota na paredi. Brother, Dentu di bu mai, bu konxeba dretu undi ki tinha pilar, undi ki tinha. Bu ka ra txeka mo ku navega kanpion bu sai kabesa baxu. Bu kre ben da ma kantu bu sai bu bira burro. É kel-li ki é kiston ki N sta fla-u ma nu ten ki ten, muda diskursu, paradigma di kuzas pa nu ntende nos putensial. Si bu kre pô mininu prende lé ku 2 anu, bu ten ki ntende ma bu ten ki muda manera di pensa abo, pa kria-l anbienti adikuadu pa el ntende ma Deus ka sta ben di lonji nau, ma Deus sta na se batimentu kardiaku, man. Pamodi ken ki ta kontrola-u bu korason? É ka bo. Abo ka sta kontrola nada, abo so é sa izisti dentu bo. Ken ki sta kontrola-u bu kapasidadi di di odja kuzas. Bu ta odja bu odju, bu ta odja kosmos, memu reflekson, brother. Bu ta odja nozis, frutas sekas, kada un des ten un refleksu di un orgon dentu di bu korpu, na dizenhu propi. Bu ta bu ta bu ta bai na noz, kada un di kes frutas sekas ten a ver ku un órgon i kada un des, di akordu ku kel dizenhu ki el ten, é pa kel órgon na bu korpu. Ki bu ka meste nen ba pensa txeu nau. Ten un ki ten fórma di korason, ten un ki ten fórma di sérbru. Nton, óras ki bu bai pa kume-l, bu ta odja-l i bu ta fla, Para, kel-li ta parse, a é pa kel-la ki el é bon. Nton, bu pergunta-m, Deus é kenha? Undi Deus sta? N fla, Brother, mano, sa nos volta na tudu kuza ki nu ta pensa, faze, aji, sta, brother. Bu sa ta ntende? Ki é kel parti li ki nu meste responsabiliza jovens pa es ntende. La bu ta traze kel manera di da diskulpa. Ah, N ka sabia. Bu sabia dretu, pamodi bu korason dja nu fla-l txeu. N ka se si nhos para nhos obi nhos korason ta Nton nhu papia. ta atxa ma povu kabuverdianu é un povu mal inxinadu? É kuzê ki N fla Hamilton kel óra. Anilton, lenbra, N fla-u, é ka ligason nau, é disligason. Es disliga-nu, es dizenraiza-nu, es dizumaniza-nu, es disvalo. Yo, tudu pô-l na undi ki bu krê. É si ki nu ten ki splika-l, a partir di la pa nu fla go, buska bu orijen, bu raís, liga ku bu pasadu, pamodi é kel-li ki non sô nu sta fla-l, é kel-li ki nu aplika na siênsia. Nton, kel kuza ki nu fla, jovens kumesa go ta traze kel-la na múzika go, bu sta ntende? Ó ki Batxa fla-u metamorfozi di burbuleta, é kel-li ki el sta fala-u del. Abo bu sta na getu, Bu sta nun kondison X, ma sabe ma bo é un burbuleta, yo. Nton ntende ma bo sta dentu di un cocoon, ki é kel kaxinha, ki é geto, ma é ka kel-la ki é bu distinu, brother. Bu sta ntende? Nton, tudu kes múzikas ki Hélio Batata fla, bu sta ntende? Dexa-m bua. Brother, é kes kistons li ki é ka mágua, no nu ka sta maguadu, no. Nu sta papia di amor própriu, yo. Ora ku ntende kuzê ki es faze ku bo, bu ta kumesa trabadja na autodignidadi, yo. Bu ta kumesa ta trabadja na autotransformason, autoestima. Pa ningen ka sa ben da-u el. É ka kiston, bu ka ta foka na ken ki oprimiu, nau. Pamodi el fla eru, nen ka sa txoma kel-la eru, kel-la é más ki eru, ma Ó ku maguan, siensia ta fla-u errar é umanu, ma purda é un atu divinu. Nton, si N kre kura realmenti, N ten ki kurda, kura ku atus divinus. Lenbra kuzê ki N fla-u? N fla, nu ta purda-s, ma nu ka ta skese. Ó, pamodi si u skese, ta torna kontise, brother. Ta torna ripiti. Nton, é kel parti ki judeus, abo bu nomi se di undi ki ben, no? Levi. Aha. Es ta fla ma ten orijen judeu, ka é? Não, es fla não, é. Nton, judeus, se pamodi kes é forti. Yo, es nunka es ka ta dexa di fla ses fidjus di kapotona ki nunka, brother. Tudu dia na ses orason es ta lenbra ses fidju di mo ki es oprimi, ki es ta fla di kel sinhor. Tudu dia es ta fla di kes kamara di gas. Tudu dia es ta splika. Ma nos é ton bakan ki li na Tarrafal nu ten un kanpu di konsentrason ki foi dizenhadu na mesmu planu arkitetoniku ki kanpus di konsentrason na Áustria, na Pulónia, inkluzivi ten submarinus pa li di tropas nazis. Pamodi txeu algen ka ta da konta, ka sabe ma guvernu di Purtugal tinha ligason forti, e txoma kanpu di konsentrason, brother. Bai la, tra fotu, bu bai na Google, bu djobe kanpu di konsentrason. Brother, tantu na arkitetura komu metodolojia é fetu pa ten un efeitu psikulójiku i pa oprimi povu, mano. Nton, Pamodi ki judeu ta nxina se fidju? Israel é fórti pamodi el ta nxina se fidju sobri pasadu. A Es ti inda sta pâpia di Bíblia, di kuzê? Di Torah, ki é kantu mil anu. Agora mi N ten pâpia di Cabral dékadas atrás. Pamodi ku sta silensia-m? Bo ka ntende skese pasadu. Se pamodi ki Mérka é fórti? Pamodi el ta onra ses founding fathers, yo. Ses pais fundadoris. Tudu nason fórti, odja Xina, yo. Tudu nason fórti ta konta se stória. Se pamodi ki Japon. Kuzê ki es ta papia di el tudu dia antis di es ba deta? Di kantu es largadu bonba nukliar. Fla, ba fla japunês pa skese di pasadu yo. Bo é mo ki es ta faze-u. Ba papia ku merkanu, fla pa es skese di George Washington, Thomas Jefferson i tudu kes otu di ki ki sina na Diklarason di Indipendénsia. Bo é kuzê ki es ta faze ku bo. Ba fla na Israel pa es skese di kanpu di konsentrason i kamara di gás. É sô negru ki nxinadu pa es skese di pasadu pamodi el é fladu ma el nase sô pa el ka fika na bariga. É el ki nxinadu di perdon. No, brother, nos perdon é un siénsia na nos, otumátiku. Pamodi na terapia mésmu bu ta nxinadu ma maior parti di rekuperason sta na perdon. Bu purda bu kabésa, bu purda kel otu algen, agó bu trabadja na rekuperason di struturas pa bu ntende. Ami brother txiga di pô-m pistola na kabésa di duas óra madrugada, uma i tal, inkluzivi N sta mi ku Batchart, oitu óra dja N sta la se zóna djuntu ku es moku la ta ta papia ku es, kel mésmu duas óra madrugada, uma i tal, duas óra la xikóti na na txedinha ki N ba kunpra pon, kel pon di koku ki tinha la. 8 i tal, 9 óra, dja N sta la na Lenfer ku rapaz ki nen es ka sabe mi é kenha, pamodi na sukuru es aborda-nu, má di sédu es ka txeka. Nton N txiga nes, kantu bai, N txiga N fla, Brother, nhos ka sa lenbra di mi? Nau, bo é kenha? N fla, Eu. N fla, Gosi, xa-m fla nhos un kuza, xa-m fla nhos é kenha. Mi é kel brother, inkluzivi mos ki pô-m pistola, N ka meste fla se nómi, ma nha brother gosi. Nton, e ben, N txiga N nbrasa-l. Bon, e fika si korpu palotxa, e fla, Ya, bo é kenha? N bai na oredja, N fla, na mi é kel brother ku poi pistola madrugada li. Yo, ma e fika si tipo ta kre sai di dentu mi, ma ka ta ntende. Mo, imagina, sa nbrasan. Vergonha. Não, mais ki vergonha, brother, é un kuza ki kenha ki ta nbrasau ki bu pol gun na kabesa, yo. Nton kel kuza mexe ku se vida, man. Nton kuze ki kontise? N txiga N fla-l, abo é ka nha inimigu no, ami N konxe nhas inimigus, man. Sta kalmu. Nton txiga N kumesa papia ku el, N fla, Brother, é kel-li prubléma no, nu ta ataka, nu ka sabe difende. N fla, Rapara, anho nhos ataka-m, oia, mi N ben mi sô, má imajina, N pode binha ku un izérsitu di ómi, nhos ka sta ninhun priparadu na diféza. Nton tudu es fika si maravilhadu ku kel kuza. N papia ku es di skóla, pamodi ki es ka sta ba skóla. N fla, Anhos é ka nha inimigu, nau, nhos é un biprodutu di un strutura sosial, ki é kel kuza li ki nu sta fala di el li. N fla, si mi N sta ben ataka nha povu, Ami N skese ken ki é kapotona. Nha sabe dretu ken ki é Zé Katana. Você ntende? Nton é kel parti ki bu fla, não, N ka sta maguadu não, ma antis di mi ataka nha propi povu, N ten ki ntende pamodi ki nu sta si, brother. Nton diskursu li é ka tudu omi ki skese se pasadu é sima un planta sen rais. Maior planta ki nu ten na Cabo Verde, bu sabe kal? Ki es ta da so mal del? É pé di spinhu. Bo ka txeka ki planta ki nu ten li más simbóliku ki pé di spinhu? Di praia ti txiga li, E ka ta para di sta. E devia sta la na bandera. Kuzé ki es ta fla-u? No, pé di spinhu ta txupa agu. Ya, é sinblu di kauverdianu. Kauverdianu undi ki bu bai, e txupa, e djobe agu undi ki sta pa e txupa pa e ka móre di seka. Yo! Ten más sinbóliku di kuzé ki ta reprezenta Kau Verdi ki kel pé di spinhu la? E ta djobe agu undi ki ten. I el se forsa sta na kuzé? Na rais. Yo! Ó ku ta fala di kultura, kel ki sta baxu txon. Ma nos nu sta más preokupadu ku kuzé? Ku frutu ki sa ta dadu pa nu kume. Ma nau, bu kre odja saúdi di un planta, e sta na baxu txon. Nton é kel kuza ki N fla-u, anos nu ka sta trabadja, no, no trabadja ku nos raís, ô ku trabadja na raís, perdon, é otumátiku, pamodi no sta papia na nos própi izisténsia i konsisténsia, bra. No nu ka sta ben fika li na, Mo, si N pega purtugês N ta mata. Hã? Bra, no nu ka ta mata furmiga, ma no tene prubléma ku mata furmiga ki fla di purtugês, bo sta dodu? Bu sa ntende? Até purki kel kuza ki nu ta fla sénpri, no nu ta movimenta pa tipu di sangi. N sa si bu ntende. Pamodi teorikamenti ten konsetu di rasa, ka simé? Ami gosi li, si algun di nhos si sufri algun asidenti li, asves nos sangi di no kunpanheru é ka konpatível, brother. Nton pode ser un purtugês la kel otu ladu ki se sangi é konpatível ku di meu. Nton, anos é konsienti i sienti ma kuzas ki nu ta papia é stória, sin, é kontise sin, nu ka pode skese, mas pa ningen ka pensa ma es sta nun nível ignoranti undi ki nu sta na kel, ben rezumindu el la, Bu ta odia purtugês? No, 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 kel kel ki pergunta ma ki tipu di sangi ki el ten? Pô, pelo menos fla-m ki tipu di sangi, si ka ta sirbi-m, talvês N ta konsigi fla-u ma N ka ta kurti-l. Ma é mutu más fundu ki rasa, brother. Pamodi ken ki kria konsetu di rasa? Foi a partir di skravatura ki es ben kria konsetu di rasa, man. Mésmu europeu ka tinha konsetu di rasa, brother. Na Purtugal, duranti skravatura, tinha nobris afrikanus, yo. Duranti, na Europa, bu ta atxa prezensa di nobris afrikanus na Áustria, na Alemanha, nobreza, brother. Ka skravu, nau, nobreza, man. Stória sa kontadu gaiatu me. Na Merka tinha afrikanu ki es ta fla ma afrikanu ku ektaris di txon. 1600 i tal. Bo es es pa serba skravu no? Yeah. Ku txon hectares brother, undi ki lugar txomaba bu sabe kuzê? Angola yo. Ti inda ten mos. Bu ta bai na Virginia bu ta atxa plantason ki txomaba Angola. Bo bu atxa, para, kila sta ben splikadu, so ki storia ki sta mal kontadu yo. Kila é ka skravu. Kel é ka skravu. Afrikanu ki tinha kel txon, dipôs es ben toma-l el. Para di konta-nu ma no mo ka era skravu, para di konta-nu ma nu bai na barku nos tudu. Pau ka sa konta ma no nu staba la kantu mil anu antis di europeus txiga la. Antis di Kristu, na tenpu era di Kristu nu staba la. Splika kuzas. Kantu merka, kes brankus txiga la na na undi ki é kontinenti amerikanu, bu ta obi, djo kustuma ta obi ta papiadu di índius Seminoles, bu sabe, kes ki ta fla Seminole Indians, kes ku ta odja na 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 kabalu ku kel lansa São i tudu fêmea. ku kel pena. Nton ten na Yeah. Flórida ten ten un un grupu ki es txoma Seminoles. Thomas Jefferson, nton, antis di entra na lideransa di Merka, éra jeneral di géra. Nton, es manda-l, izérsitu manda-l pa el ba konbati kes índius la, kes Seminoles índius la na, na, na Flórida. Nton, kantu el bai, el manda un karta pa xefias li na Washington, el fla si, Má nhos, Nhos manda-m pa N ben konbati ku índius li. Mi dés ki N sta li, N sta sô ta konbati nigas, yo. Pamô e bai, e da ku Seminoles ki éra black people, yo. Sô prétu. E fla, Un di kes Seminoles li ki nhos fla, mi dés ki N sta li, dja N ten un anu li sô ta briga ku nigas, yo. Ka se ta persebe kel lójika di nu meste Baskudja kuzas realmenti pa kuzé ki el é, pamodi kel-li ki ten trabadju, mi é kel-la ki iduka-m, ki kura-m, ki N persebe. Mi N ten péna di europeus, yo. Ka raiba no, mo. Péna. Bu sabe pamodi? Pamodi óra ki bu faze kel kuza ki es es faze, bu ta perde sen manha, yo. Anos nu perde, é kai na nos. Ma, brother, es es perde di ntende kuzé ki é spiritualidadi a sériu. Es tranka na relijion. Es perde kuze ki entende spiritualidadi a sériu, man. Bu sabe kuze ki é panha un povu i levadu envês di prende ku el, bu kaba ku el? Para bu pensa bu fla, ódiu? No, N ten pena di es ki N ta fla. Brother, imajina bu atxa turu bu bota-l, man. Es buska na Áfrika oru ku prata, kobri ku bronzi. Odja kuze ki nu sta nel gosi, era di informason, man. Oi tudu kel kuza, kual é nisisidadi di kela? Bu sabe ma gosi kuza ki ten valor gosi é kel ki nu sta nel li? Yeah. Bo bu ka sta monetiza ku oru, ku prata, ku kobri, ku bronzi, bu sta monetiza ku konversas, brother. Information, yo. Kel-li ki era di, di kel era digital e era di i tudu kel-li na Áfrika nu tene-l tudu stipuladu pa époka. Nu sta na kintu époka ta entra na sestu, undi ku ta ben entra na era di intelijensia artifisial. Brother, kel-li era kuzas di konhisimentu Milharis di anus na Áfrika, é kuzas ki nu papia del. Dja nu papiaba di intelijensia artifisial, dja nu papiaba di dizenvolvimentu teknolójiku, dja nu papiaba di kel épuka li. Tudu kel ki ta kontise, pur isu ki N fla ki bu konxe stória, bu ta ntende ma kantu europeu txiga na Áfrika, no nu ka konbate-s pamodi éra épuka. Ya. Afrikanus, bo imajina, nos milhons a es 50, 60 omi na barku, mo ku ta splika yo? A es es ten mania ku fla, no, e afrikanu ki pega kunpanheru ba bende. No, no, no. Kela foi menus ki 10 pur sentu di trafiku negreru. 90 pur sentu foi puru karega, po na kuza, pam, bai. Ago para bu pensa, bu ta fla si, man, Modi ki el kontise? Tudu algen ta pergunta-m, Bo, Jorge, bo pamodi? N fla, Brother pergunta-m dias, un, un brother ki sta nun podcast, el pergunta-m el, N fla-l si, Bo bu dona bu kre pa fika boa ti ki, ti ki tenpu kaba? Bu dona ten ki more. Áfrika ten ki kai. Nos tudu ten épuka, no peli ta ruga, ten un diklíniu, brother, é natural. Áfrika ten más di 100 mil anu na topi. Kuzê, bu ka kre pa europeu manda nun koxi tanbê? Bu sai kel kuza, mi N kre manda sô mi. Ami N kre. Nton, é kes kuza ki mi dja ntende. Tranquilo, brother. Ki... No, bu pode ti sta maguadu, ma kel, bu sabe kuzê ki é ódiu? Ódiu é maior forma di blokeio di bu desenvolvimentu ki ten. Yeah. Físiku i mental. Ódiu? Ódiu? Eu fla, strutura afrikanu ta inxinou pa buska konhisimentu i nunka vingansa, brother. Vingansa é un produtu di pensamentus negativus i ódiu. Nton é kel parti, kel kuza ki N fla bo ki N fla sénpri, N fla, brother sa txiga, nton óki es odja-m ta interaji ku jovens i kriansas, si kre europeu ô purtugês, es ta fika si, Hã? N fla, kel ki N fla ya ku un brother di nos ki é italianu la, nton i. Nton N fla si, Yo, Iaku, N ten ki leba-u un dia pa nu ba fai podcast la Oracy, pa e konxe Oracy tanbe. N fla, N ten ki leba-u pa nu ba podcast la Oracy, pa un monti di kes gentis li ka sta ntende kuzê ki sta papia, dja es fika ku nóia ma N ka gosta di branku. Óki N parse ku bo, la es sta nóia. E ta ruspeta-m, N ta ruspeta-l. E sabe kuzê ki N ta papia di el. Nunka e ka ta opoi-m pamodi e sabe di kuzê ki nu sta fala, brother. E ka ten ki konkorda, má e sabe ma é nha stória. E sabe realmenti kuzê ki Itália faze. El é italianu. E sabe kuzê ki Itália faze na Etiópia. E ka ta kumenta-l. Má é kel párti. Má nunka e ka ta ben pa ben fla-m, Djodje, skese kel-la, ka bu papia-l, ka bu kel-li, kel otu. Ka sô el. Pamodi inkrível é ki nos própi povu ki ta tenta para-nu. Europeu ta obi-u, brother, ta ruspeta kes kumentárius i opinions li. Pur isu, si nu krê muda, pamodi tudu kel ki nu sta papia li ten a ver ku si bu krê jovens pa muda letra di múzika li, é midjor N da-u planu. É ka é ka ku promesa di da-s ku pó, nen promesa ma ta da-s dinheru, nen promesa di kadia ki ta ben pô-s muda, nau. Bu ten ki muda ses spiritu, man. Rapazinhus tene spritu tudu bafadu, brother. Bu sabe ma maioria di jovens ki sta na rua na kes brinkadera li ma é tóxiku dipendenti? Nunka nu ka ta aborda-l a partir di kel narativa la, bu sabe? Nos na ideia. Si no mi inganu, diskulpa Ana. Aha, pode papia, não, diskulpa Si no mi inganu, acho ki N obi un podcaster na nível di múzika, bo ku Wazerik, ne? Acho ki N obi kel un bocadinho di polémica na Não, é internet. ka mi não. Ele é rapaz Não di nós. pensava foi bom. Ya, ok, então nu ta nu ta da continuidade. Aham. Eh, Pronto, si forma di odja música, di fala di Sim. música, você entende? Yeah, Eh, bom, pronto, nós não está ali por uma causa justo, né? yeah. Portanto, eu não tá, mim não tô a ser música, não tô obi, né? Uhum. E nunca está ali para critica, mas tá chamando debi. Bom, se música tá trazer mensagem e te critica ao mesmo tempo. Se é música di ser bu sta fla di brother? Di Wazerik. Ok, kel é puzitivu ou negativu ku sta fla? Mi pa nha ladu e ten kel puzitivu, mas mi ta odja mas komu ami N ka ta da ku pó, mas N ta mostra un kaminhu ki nu pudi livra di kela i nu faze un atus midjor. Nton kel é bon ku sta fla? Nau, e ka bon bon, bu ntende? E ka bon. Ker dizer, mi N ka sta ben julgau, mas N ta mostrau un kaminhu, mas di kontu bo, ki midjor. Você entende? Pamodi múzika, sima nu ta odja, múzika é skola, é inxinu. Sima bu ta fla, bu ta odja. É kuzas ki N ka sabe si nu ta konsigi konprende i prende ku kel ki mos ta fla. Você entende? Ah, bu krê fla ma el debe faze-l di un otu manera. Sim, N ta atxa ma ma ten munti jetu di txiga na kel-la. N ka, você entende? Di txiga na kel-la. Você entende? Ok. E broda, você entende? Di fatu, el ta fala. Você entende? Li nu papia li sin. N pensaba ma era bo ki entra na kel intervenson ku el na na Não, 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 mi direta. ten 50 anu, mi ka ta sta na kes kuza la, não. Ah, ok, ta bon. Bon, nton so Ok. pa kel-li pa N pensaba pa kel-li. Não, não, N ka ta não. revê kel tipu di múzika la, ou komu Não, múzika, mi ami mi ta pa mi prende-l komu idukason, mas non pa ba ponta dedu di uma Não, dja forma na ntendi. públiku pa N fla si, Bo dja Olha, boi ranja kel-li ku bife ta ku fase, Wise, yo. boi kel-li. Bon, N ka kre, N ka kre bife ku nada, nada. Bon, Bo prontu, ta mi faze kel-la un tanbe, múzika nha já forma já. di pensa, nha forma di pensa, N El pensaba ta ma era traze bo. kel palhasu, kel kel Nha forma di máscara. pensa, Não, não, é já nos forma de entendi. pensa. É nos Não. forma de pensa. Mas É bu que podia, pode- bu podia fazer-lhe perguntar o que é que ta atxa di kes múzika De kes ki Wise múzika ten lá. feito Não, em Aquela que tá, aquela que termos tá de tchau. Kuzê que tá de kes múzika, ele é que critica. Ah, não, kel kel é se método, pamodi el mé dja kustuma pergunta-m a mi, pamodi é kel kuza, enkuantu bo dja pergunta-l, el dja kustuma pergunta-m tanbe, dja kustuma, é na Facebook. Nton, pamodi el, Pensa na na ténpu ki nu ta staba ku rapaz, nton el ta baba tira xapéu antis di el baba Mérka, nton ten un konhisimentu del báziku si, antis di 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 nhos panha kel múzika ki nhos fla bira-l famozu ô kuza, el dja dura ta rap. N ka si su sabe ma el ta pinta. El é, el ta pinta, el ta faze kuadrus. Até N kre entrevistaba el na kel kiston. Nton, txeu bês nu, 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 é kiston di nu ntende kunpanheru. Sima ki bo sa ta fla si, pur izénplu, ma el, el divia, pur izénplu, óbviu ki el tinha un monti manera di abordá kel kuza la ki talvês bu ta fla mi midjór. Má É difícil às vezes pa nu Será fla que raiva? kel artista manera ki é debe. Será que raiva ki nu ta ten? Será que ódio? Não, será que impun daquele Não, ideia, né? é, é se criason. Bu ntende Se modi ki N sta criason, fla-u? né? É Yeah. ki às vezes nu ka ta konkorda, ma nu ten ki ruspeta. Bu ntende modi? Kel kuza ki bu Exatamente. sta fla li ki é, ya, ki tal é faze, ma kel-la é bo ki ta fazeba el nton, non el. Pamodi el na kel momentu, Você ten un milhon di kuzas ki nu ta pasa pa el ki na momentu pô nu ta aji di manera ki nu ta aji. Pode ser ki kel dia sta ku fómi, pode ser ki kel dia sta xatiadu, pode ser ki kel dia sta grabadu, pode ser ki kel dia. Bu ta ntende? Pamodi no, nu ka konxe nos kabésa, brother. Txeu bês nu ta fla si, N konxe fulanu, N fla, bo nen bu kabésa bu ka konxe, ki fora kel otu. Pamodi kal di nhos li ki ta fla, Mó ki nhos ta ben sta di li dos óra? Di dos óra pode txeu flipadu, ta koba, ta da ku pédra, kel-li, kel-la. Nton, bu ka konxe bu kabésa realmenti até ki bu for testadu. Nton, obviamenti, tinha un milhon di manera si mi N ben fla, Yow, si mi éra Wise, igual N ta flaba el asi. Ya, izatamenti, el ta kumesa ku si mi éra Wise. I dipôs el ta, el ta kontinua ku. Ki situason ki el staba nel ki pô-l fla si, se konhisimentu, se kanpu di konxe i imuson, manera ku ta uza palavras, tudu kila ta dipende di bu konhisimentu ki ta ben da na kel produtu final. Nton kila é sima un kuadru ki el é pinta. Nton si bu bai na un kel artista bu ba fla-l, yo, mi si éra mi N ta pintaba el, ma el ta da-u ku téla, mos. El ta fla si, nau! Kel-li na mumentu realmenti kel-li é pa el ki N sta fla-u, pamodi ki el faze-l si. Agó, se se mi gó, si bu nta-m se mi modi ki N ta abordaba el, e ta dipende di dia, é mesmu kuza ki N sta fla-u. E ta dipende di dia, pur izénplu, oji, pur isu ki N fla-l N ka krê kumeba. N fla-l, nau, N ta kume dipôs pamodi e ta afeta-m na nha manera. Si N kumeba, N ta papiaba bo diferenti. Nton é kel kuza ki N krê fla-u, e ta dipende di konhisimentu di kada un. Se mi éra konpletamenti diferenti pamodi é otu leitura, otu vivénsia, idadi ki N ten, idadi ki el e ten, ô spriénsa ki N ten, spriénsa ki el e ten, leitura ki N ten, leitura ki el e ten, kultura ki mi N ten, kultura ki el e ten. Nton, oviamenti e ta sérba diferenti. É pamodi kel-li é kuzas ki sénpri N ta N ta fala ku rapaz di, rapara, Hélio Batalha, pur izénplu, kel kuza ki e sta ku ki ku pregu pregu. Anos, enkuantu e sta na meiu di kel bifi la, o ki es ta fla bifi ku pregu pregu, e ka papiá ku ningen kel asuntu la. N konvida-l nu ba faze un palestra la na Universidadi Unicv la na Palmareju la, kel novu ki es faze campus. N konvida-l el ku Gá, nu ba faze un enkontru ku jovens di uns brother di meu ki é di igreja katóliku. Nton, ki é líder mésmu, ki N fla igreja katóliku é líder, nton el ta faze txeu prugramas di motivason pa jovens dentu di igreja. Nton, el konvida-m, rapara, oia kel kuza ki N fla, mi é ka kriston, nen ka ta igreja, má el, Bernardino, el ta txoma-m pa nu ba fala sobri kultura di pas. Imajina, rapaz ki sta repa, ta fala di pas ku tudu kel aparensa, kel otru li ta parse so ku ursu, ku lion. Ma kantu nu txiga la, rapara, no sta papiaba di pas, ma mi konpletamenti dja N skeseba. N konvida Hélio la, ma mi N skeseba di kuzê ki sta pasaba nel. Nton, kantu txiga ora di Hélio papia, Brother, el tinha ki binha nel pa el ben fazeba un rekonsiliason ku se kabesa. Nton, antis di el responde kuzê ki kultura di pas pa el, el fla si, Brothers, be, ta ser un kuzinha ipókrita pa mi pa mi N papia nes mumentu si N ka aborda un kiston ki sta pendenti. Yeah. Bu sta ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Lógu na kel mumentu, é primeru bês ki el ben falaba publikamenti sobri kel kiston. Nton, ti kel otu môs ki é Sem Pressa panha un klipi di kel parti la. Bon, rapaz fla, Yo, bo sta na klipi di Sem Pressa. N fla, Ken ki é Sem Pressa? El fla, Si un brother ta faze kel-li, kel-ô, kantu el mostra-m, N fla, Abo kel-li é nos klipi. É un alunu ki sta la, ki tra kel konversa. Nton, kel brother panha sô un parti di kel kuza, e uza-l na kel. Má, e ka para. Éra mutu más puderozu si e panha kel kuza pa e fla, Odja, kel mon la ki N ka konxe, pamodi e fika ta referi-m ami sô kel, kel, kel gaju. Ta intende? E ka konxe-m. E ka se, ken ki sabe pa e fla kel mos la? Pamodi si e ntendeba kontestu, yow, No tene un konversa ki é MCs, ki normalmenti susiedadi ta da pa violentu o gangsters, ta ben papia na meiu di jovens di igreja i studantis universitariu, djo panha rua djo poi na universidadi pa ben fala sobri kultura di pas, ki rap normalmenti ka ta dadu kel konhisimentu, ma é un kultura ki ta stimula, un strutura ki ta stimula kultura di pas ki é é. Nton no sta la ta kebra un monti bareras i el kel mumentu tevi ki konfronta kel situason i la e papia yo. Ki splika non nesesariamenti e éra ma borda mo ki kuza bai ma más éra foku di kel kel kuza eradu yo eradu ki mi ka sa el ka sa speraba ma el ta ben txomadu go na mei di bifi pa el ben papiaba sobri pas nton na kel mumentu nen se ka sa pensa kel pas Kel situason obriga-l pamodi si e ba ti ki e ba ajiba gaiatu dipôs di kel-la, e tinha kel multidon di algen pa e ben respondeba go, pa fla, Brother, bo é ka bo ki N odjaba. Nton, rapara, kel kuza ki N fla ma tudu kuza, txeu kuza ta dipende mésmu di mumentus i situasons ta dita-u. Pa nos nu ta inxina jóvens sénpri kultura di Paz yo. Letra repara bu ka ta odja batalha ta uza palavron na se múzika bu ka ta odja batxata ta uza palavrons bu ka ta odja kes rapala ninhun pamodi kel strutura li memu di buska konhisimentu en vez di vingansa stimula bu sa ntende pur isu ki N flau si bu para pa bu pensa kel la profundu bu ta odja ma N ka ta karega mágua nen ódiu nen nada po mi ten brodas ki dja faze-m bifi Ta faze múzika ki uza nha nomi fla fuck Jorginho di Brás. Jorginho di Brás. No, dipôs N ta mostrau. No, el fla F Batchart, bu sabe pamodi go? Yeah. Só pamodi nu staba nun palestra ta falaba ma nu debe para di uza termu nigga yo. Ma ten otus palavras di ilevason pamodi nigga é un termu di pejorativu ki europeus uza i no nu sa ta uza li so pamodi brothers na Merka. No, ma brothers ta uza-l na. Fla, no, no, brother. É un termu ki branku ta uzaba ki ta poba nos na tronku. That nigga, yo. Nigga ka era algen. Nigga é senpri ignoranti. Nigga é kel-li, kel otu. Nton, broda, kel-li agraba-l pamodi el ta uza-l na múzika. El ba faze múzika beef kontra mi, Hélio ku Batxa. Nos, rapaz, el dura ta ataka-nu. Nigga sa fadiga. Kuzê ki N fla rapaz? Tudu omi stand your ground yo. Ningen ka sa ben dal plataforma li pa e parse. Kel-li ka sa ben fika hate yo. Ignoral totalmenti e ta absorve na se propri, bu sa ntende, ignoransia la. Ningen ka sa ben dexa povu djobe kel-li é kenha. Nton maior marketing ki ten é ignora brother. Si bu kre kaba ku gera, é kuza más difisil ki ten go, é ignora mano. Ignora na kel strutura li é un forma di perdon ki ten. Pamodi mi dja ntende-l, el é, bu sa ntende? El sta grabadu ku rapaz, pamodi rapaz dja parse, el é ka parse, ten tudu kes fator li, pode ke ka ser kela, o kel-li ki brinkadera. Bu ta atxa ma é kela, bu ta fla tudu kes palavron, kuzê ki rapaz faze-u? Bo é mi ki papia. I dan ami trankuilu. I pamodi go, no ma, pamodi go ku sta ben na kel strutura violentu pamodi fla po ka uza un linguajen negativu. Bu sa ntende? Nton si bu ben perguntan é modi, djo txeka txeka kuzê ki N kre fla-u, mo ki mi N ta fazeba el é di un forma totalmenti diferenti ki N ta ben djobeba kulpadu di kel kuza i non rapaz. Bu sa ntende? Pamodi pobreza di nos é ka di nos, é no kriadu el. Nton mi N ka sta ben txoma-u di mizeriadu i mizerável. N ten ki djobe kal ki é situason ki leba-u a kel mizéria, brother, pa nu aborda la kel kuza ki N fla. É ka nun ligason, nau. Ligason nu ta faze-l, má óki nu txiga na kel fonti, nu ta rivela-l. Pamodi ligason, Anilton, é É un kuza, mi ten ligason ku nha ventri di nha mai, ma. É un kuza más romántiku, né? Ligason é un kuza más trankuilu. Oh, vai ser kel fala, ten ligason ku bu mudjer ku ta ama, bu. Yeah. Kel é ligason ku rapaz lá é ka ligason não, mas é outro kuza. Ok, Jorge, nu bai, uh, presidente. Yeah. Qual que é estado na nação? Estado di nason, bu fla nha nason? Nos nason. Ah, não, primeiro não tem que falar, pô, aquele é de novo, ele também é de novo, porque aquele coisa até depende de ângulo de visão. Ai, ou é aquele, pô, me tio, alguém tá assim, a boa você sai, você ganha direito, uma uma que tá para de nação. Por isso que eles falam, tem que perguntar de ângulo de quem eu querer para responder. Okay. Tinha uma hora que você devia ter seis meses desempregado para for estar de nação. Oi, para for estar de nação, e mim que é patrão. Cara, é cara, é cara. Não, é que coisa, não, sério. Oh, é que, não, é sim, é sério. Yeah. De repente, cara, ponto de vista, yeah. Fazer uma pergunta direto, não é? Se que rapaz está de Ou não. na fim. Bom, o que é que eu estou a fazer? Se eu- se eu- se você fala- Alguém parou com ele antes, Se você fala como situação ou como oposição? Também. Não, você fala, de minha posição. Não, só foi em termos livres, só é uma questão política, que assim mesmo, que tem Cabo partido, Verde. Na Cabo Verde, tem partido A, partido B, e Claro. cada um te defende Yeah, uma que está na Não, não é brincadeira que sabe, mas sempre daquele mesmo resposta. Não foi? Mesmo na lives que a gente faz ou conversa, nunca nunca tem tendência de bem xinta. É coisa que endura quem falava Gael, quem fala assim, eu, o mestre tenta para de fazer música de tudo coisa bem fala de políticos e culpa políticos como é, é muito simplista aquele coisa lá. Aquele que não falava ele bem bem culpa Ulisses Correia Silva ou, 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 ou presidente de república ou Olavo Correia, porque está entendido uma política global muito mais grande. Pô, tá, há que não tem políticos, bandido, ladrão, aquele, aquele outro. Um, tem que procurar mais por pôr no tribunal, pôr a prova. Dois, não, é sério. É para morrer, rapaz, liga, se tá agir realmente, pensa bem atrás de boa, pensa, falei, eu, bu fala publicamente, ou é aquele coisa que acontece com a Amadeu, é que as coisas de, às vezes não te faz afirmação, depois não te obrigado a prova, Yeah. e às vezes tem poder e potência de bloquear o brother. Então, minha que nem medo, é uma questão de entender onde é que você está. Então, eu falo assim, eu tenho que começar a fazer uma música que te mostra um conhecimento de política global. Pamodi, agora como eu falo, aquele coisa lá, é, é te fica repetitivo e simplista demais. Bem, fica te ofende, rapaz, tu é ladrão, pô, tem 12 ministros, tem 70 e tal deputados, só que faz é tudo ladrão. Você tem que ter atenção para ver se é prima lá dentro. Às vezes tem um que é o, que é o padrinho, um que é tio. Não, não, é tio não, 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 não. Esse é ladrão, esse é que é ladrão. Então, não, é aquele que se for, tem que ter um cuidado, mas é aquele coisa que você emociona. Aquela coisa que que se perguntar a mim, que fala, não, se a mim dá papel diferente, mas rapaz, a minha, rapaz, a minha condições, a minha situação, a minha, você tem stress é menos. A mim tá mora num zona onde que não bichota, tá tchau, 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 rapaz, tá mora num zona que tira é pau, pau. Então corda de meu para rapaz. E a visão de vida é diferente, você entende, mano? A mim tô é Marta quebra, não tô ouvindo aquele barulho de Marta nem não, rapaz, tô ouvindo dizer. Palavron ta ben P ku B na oredja tudu ora. Bo kre fla ma es sa ta korda ku un vizon? Brother, bu sta dodu. Ses pizadelu, ami é sonhu di ses é pizadelu, brother. Nton, N fla-l, bu ten ki ten un ideia mutu más grandi i anplu di. Nton, óki bu pergunta-m stadu di nason, é pur isu ki N fla-u na brinkadera, má di faktu el ta dipende di klasi sosial i pozisionamentu antis di nu difini kuzas. Pamodi asves nu pa nu ben da kel dipuimentu apartir di el ta dipende di kuzê. Nau, nha vizon ten klasi sosial. Undi ki N sta moradu, dimografia di meu é modi, tudu kila ta kondisiona nha vizon, Ok, sta, oportunidadis ki mi N sta ten. só a nível sosial na Kabu Verdi, mo ki bu ta avalia? No, si, ok, kel ki N fla, si N sen papia a partir di maioria go, pamodi talvez mi N sta na kel grupinhu ki bu pode klasifika, o pelu menus kel ki rapaz ta pensa na un minoria, ka si mesmu, mi N sta na na kel minoria. Ago, kel grandi maioria, kel masa di populason é kel parti ki N ta fla si. Yo, nos país é Yo, nos país é pobre, mano País é pobre, mano, a sério Independentemente di tudu tioria ki nu ta fla Akordus ki nu sa sina pode ser fetu diferenti Ya, pode ser Ma é kel ki brothers mesmu pulítiku ta fla Nton pamodi ki nhos ka sta ben pa li pa nhos ben oferese soluson? Su ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Pamodi gosi li N pode fla akordus di peska ki nu sina la é porkaria, ka simé? Ok, kuzê ki N sta faze pa muda kel-la? Nton, kenha ki nu sta trena pa ba xinta kómu ministru di péska? Yo, Kandu ki nu bai dibati di la na parlamentu ô pa nu da oferese nos krítika ô pa nu bai la na rapás pa nu fala ku es, pa nu txoma-s bandidu ku ladron, nu ta faze. Agó, pa nu txiga pa nu mostra-s ma nu sabe mésmu, ma nu sta ntende, ma dja nu lé dosiê, ma dja nu ntende pa e persebe Undi ki N sa ta fla-l ma sa ta afeta-nu, ma realmenti sa ta afeta-nu, pamodi la ki es ta obi-u, la es ta fla si, Yo, kel kuza ku sta papia kel óra na karu, kuzê ki é puder? Óki es ntende ma dja ntende kuzê ki é puder i ma meste txiga na puder, es ta kumesa ta preokupa, es ta, Hum, brother la. Óra ku sta so ta manda bóka atoa di bai, pur isu ki N sta fla-u, Stadu di nason nu ten ki ten un responsabilidadi na da un difinison konkrétu di Mi N ka ta entra na nun partidu pulítiku, mi nunka N ka resensia. Nunka N ka vota. Mas nu ten ki ser konsienti i sienti di kes ki sa ta vota, kes ki sta na lideransa, pa nu sabe realmenti. Si mi N ka vota, mi N ka N ka djobe, mi N ka prokura, N ka pode ben abri boka atoa pa N papia. E kel ki sta bo ka ta kandidata. Nau, é kel kuza la, pur isu ki N sta fla-u ma si N sta ben kritika-s, maior forma di kritika ki ten é ason konkretu. Kel ki N sta fla-l kel ora ki N fla-l. I é fásil pa nu fla Kau Verdi sta mariadu. I Kuzê ki bo sta faze komu alternativa? Pamodi bo é un opson. Norberto fla ma kada un di nos é un Cabral, nton kada un di nos é un Ulisses, kada un di nos é un Zé Maria Neves, kada un di nos é un Olavo Correia. Nton, é kel-li ki N ta inxina rapaz, yo, désdi kel ténpu. Bo N ta tinha rapaz ta lé jornal, kel ténpu ki éra jornal, ka tinha kuzas online, ta kunpraba jornal. Istu é, nen é ka mi ki ta kunpraba, nau, pa rapaz apresiaba. Pamodi dja sé, ku da algen jornal, el ta fulha-l. Nton, rapaz tinha ki popa dinheru tudu simana. Pa es kunpra jornal, pa es lé, pa es. Ka tinha kel kuza di nega pa sta la ta odja CNN ku kuzas asi má na online. Nton, lé pa sabe dibati, pa sabe ntende stadu di nason. Dja nu planiaba monti bês má ka konsigi djunta-s tudu nunka pa nu ba parlamentu, pa nu ba xinta la riba pa es odja puder. Pergunta rapaz tudu si N ka papia es kes kuza li, pa es odja puder mó ki ta movimenta. Ku ben xinta li, ya, bu pode faze un análise di governansa di Ulisses, má faze un planu di li 10 anu, yo. É kel-li ki nu meste, yo. Faze un planu di li 10 anu, modi ku ta fazeba na lugar di Ulisses, yo. No, mi N ta atxa ma el atxa, atxa modi? Atxa mo atxa des ton na txon? Ka bu atxa no. Kria na meiu di es un ki ta ser ileitu pa kauza kel mudansa. Nton, lenbra, N fla ma mi N ka ta entra na kes kistons la. Mas é kuza ki senpri N fla-s, maioria di kauverdianu ta papiau di pulitika ka konxe ideolojia di partidus yo. Sabe? Kel é jovens mesmu dentu di partidu ki ta fla ki ta fla-m kel kuza la, maioria des ka sabe. Maioria des ka ta nxinadu nen na kes skolas di jotas, otu ki nxinadu nen ka presta atenson, sta la so ta kume matutanu. Ma mi N ta fla-u kal ki é ideolojia sentral core di paicv, kal ki é di mpd, Bu sa ntende? Kal ki é di UCID, na undi ki es sta pozisionadu, kal, nton a partir di la bu ta odja si ten kel kiston li, manera ki es es ta pozisiona. Bu sabe nton kal ki é partidu ki ta más identifika ku bus ideolojias i bus prinsípius. Nau, nha mai é mpd, mi é mpd. Yo, bo pergunta bu mai pamodi kel MPD? Ma, ma ao fim ao cabo, no, ao fim ao cabo, na fim de tudo, es ka ser kel mé? Kuzê? Kes forças políticas ki ten na Cabo É Verde. demokrasia, yo. Kuzê ki ki Bulimundo Katxas fla-u? Yeah. Dimó, é dimó. Nton, tudu kel mé, ma é governansa, ka simé? Nton, ok, si bo sa txel mé sta mariadu, muda-l. Si es é kel mé. Ser bo kel mudansa, ka si? Izatamenti ki N sta fla-u. Rapara, si kada un di nos, dentu di un kada bairu ô kada zona, nu panha un kriansa nes mumentu li, nu fla, Yo, N sta ben mentora kel mininu li pa N pô-l na jardin, pa nu paga-l propina, paga-l skóla, ki nada ka ta falta-l ti ki e ba fika un diputadu na parlamentu. É 72, brother. Bu ten más ki 72 vilas ku kuze di. Mon, ta toma parlamentu sima sta, brother. Judeus kontrola mundu a partir di un planu di 50 anu, Xina faze-l a partir di un planu di 50 anu, brother. Na mumentu ki es sta na txon, es fla si, djo li, ago dja nu konsigi safa, nu ta ben xinta li sin sin, nu ten faze planu ki di li 50 anu, nada di kel-la ka ta kontise ku nos. Anos nu sta na skravatura, kolonizason, nu ten indipendénsia, nu faze fésta. Undi planu di 50 anu? Nu sta si, pamodi nu ka ten nun planu di 50 anu. Nton dja N fla-u, oji anos nu ta konsigi toma parlamentu di un fórma legal, normal, kriandu líderis, kes ku sobi la na rua ta grita la, brada. É es, yo. Nton nu ta trena-s ki di li 50 anu É povo ki ta kontrola parlamento. Si bu atxa ma rapala é só bandido, ladron, ma es sa furta, ma es ka sa sirbi, traze la yo. Ok. Na bu opinion oji ken ki é midjor pulítiku kauverdianu? Ô midjor pulítiku di Kabu Verdi? Midjor pulítiku kauverdianu é piskadoris ki sa mar tudu dia la sin ba piska la sin sin, kes bendederis ku es agrikultor ki ta labanta madrugada pa rinka kuza ki ta bendedu na merkadu la praia ki tinenu ka ta mori. Não, sério. Não, certo, não, certo, certo. Não, é kel kuza ki N dura ta fla, brother. Mi ka, por isso ki N fla, ma mi não, nunca ta karega ódio, não. Eu para, eu não pensa dreto, mano. Abo ministério, olha, Ulisses próprio, e devia, kel kuza ki N ta fla, e devia ter junto ku el pa tudo assunto, se maiores conselheiros, debe ter pelo menos um di kes alguens li. Yeah. Ago ministério di pesca ka ten rapaz ki nen anzol ka sabe, ka sabe fisga nada, xintadu brother, mori, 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 kel é gravi oh. Nka sabe si ntende. Bu ta bai rapaz ki sta la buta ku agrikultura, bu ka ta atxa un kampunês djuntu ku es brother, un kampunês. Abo kel é modi man, ka podi. Abo ta bai bu ta ala karate undi ki professor ka sabe nen labanta pé. Nton kes kuza li, pur isu ki N fla-u. É konpleksu i sinplis au mesmu tenpu. É tioria, é prátika. É pusível izekuta-l? Sin. Nau, ma si kel kuza li é mutu. Nau, nau, nau. Sima N fla-u, kes mininu sobi ta grita la, si nu krê muda mundu, nu ta muda-l. Sô ki é ka ta ser gósi li. Vitória, ka bu spera pa bu odja na bu tenpu, ma é ta leba tenpu, brother. Judeus oji sta na undi ki es sta, ta larga Palestina bonba, mundu ta fika kaladu. Nhos papia ti afronta, ningen ka ta mexe, yo. Pamó kuzê? Brother, dja es preparaba désdi kel ténpu pa es kontrola bankus, pa es kontrola skóla, idukason, pa es kontrola ospital, pa es kontrola ideolojia global, pa es kontrola tiolojia, pa es kontrola moku. Anos kuzê ki nu bira bon nel? Rabola, twerk, e badja, kizomba. Anos é badjadoris, enkuantu es é real pasadoris, dja. Nton é maiores pulítikus é ken ki sta fla kuzas kontise, brother. Mésmu sério. Nunka nu kontrola Pa nu nu kontrola pa nu pa nu pa nu pa nu ten un Cabo Verde melhor. Nu kontrola sempri pa nu blokia Cabo Verdiano ki ta ben pa kentra pa kada kel É mesmu portu, é mesmu europeus ka ta dexau propi kel kuza ki N flau. Abo nos líderes, kes chamadus líderes di nos li, nen si es kre, kuza ku kre pa es faze? A sériu, kuza ku pensa? Bo odja nos tropa, bo é di ses? Bu sabe ma nos izérsitu ti inda tene kel mesmu metralhadora ki nu da tiru na 63? Kila ki, bo é kuza ki, bu ka sabe kuza ki tropa português ten? Bu ka, bu ka Ô Sador, imajina si mi, mi é primeru ministru di Kau Verdi. Ami N sa troka boka ku Purtugal? N ba propi, si N sa nporta ku nhos, N sa manda Nelson pa entra pa gera ku ku kel ki ten kel faka na ponta, ku kel AK-47, rapaz ku laser tag, basta pô na ponta di oreja, ta da ta fra oreja ku metralhadora, abo sen brinka ku mi, ma ku rapaz la. Nau, mos! Pur isu ki N fla-u, maior pulítika, brother, pa konklui kel pergunta la, pulítika é tudu kuza ku ta faze é pulítika. Pulítika, ya. Kel ki nu sta nel é un atu pulítiku, brother, puzisiona, dizenvolve ideias. Bo tene podcast pa transmiti un ideia, yo, pa transmiti un prinsípiu, nton kel é un atu pulítiku, man. Bu sa ta ntende? Tudu kuza ki bu sta puzisiona nel é un atu pulítiku. Nu ten ki dexa di pensa ma pulítika é só óra ku sta na parlamentu ô kistons di guvernason di nason. Guvernason di un kaza é un atu pulítiku, yo. Ok. Jorge é primeru ministru, kal ki é primeru atitudi ku ta tomaba? Primeru atitudi ki N ta toma? Lingua kauverdianu ofisial, manhan! Yo, é primeru, ou não? Kel, kel é primeru, sugundu, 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 sugundu é kuzê? Sugundu é Áfrika pa nxinadu na tudu skóla manhan. Terseru. Terseru é pa nu ranja póster di tudu eróis afrikanu pa nu pô na paredi dentu kaza jeral. Kuartu. Kuartu é, yo, kel-li gó ta duê rapá, má é verdadi, kel fotu di Jizus branku ki ka kuretu ten ki djobe-l. Pô kel-la, kel-la bu ten ki prova-m ô mi é kel-la ô nu ten ki. Bom, el ta fla pa ka uza imajen. Nton é kel parti. Bu sabe pamodi ki N fla-u kel-la? Pamodi ka bali bu subi bus eróis si kel-la el ki é xéfi ô. Bu ta ntende? Pamodi kel-li ki é kiston. Língua di bo sta asosiadu a tudu kes kistons li ki N sta fala di el. Nton bu soberania é ka sô kistons di bu ten un tiritóriu, é mésmu modi ki bu sta ta odja Deus. Primeru pasu pa libertason di un alma é odja imajen di Deus na bu imajen i bu similhansa. Pamodi na Jénesis el ta fla ma el fla, Façamos, na plural, signifika ma debe ser nton é ka un, el fla, Façamos ómi ku mudjer na nos imajen i nos similhansa. Nton óra ki un rapazinhu la Vila Nova, Kóverdianu, si família é di la di Piku, el ten kor di bróda la, Ki odja na kel omi ki es sa ta fla ma é kel-la ki é Diós, e ta para e ta fla sin, Para, mi nton N ka foi fetu na se imajen nen se similhansa. Yo. Dui ki N fla ma judeus es é forti, pamodi es es ó ku ta papia di kristianismu, bu ten ki papia des. Nton es garanti un marketing tiolójiku forti. Nos, nos é fraku na kel-la. Nos tudu kuza ki é afrikanu é fitisaria. Santu Pinpin é pretu, El é ka bali. Ka bali. Então, só maldição. Então, na bu opinião, kes lá, kes 4 maiores problemas ki nu ten? Não, não, aquele foi ele na, na bom, lembra aquele coisa que me falta, depende de minha, como é que tá falando, de minha agenda. Não, mas eu, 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 é campo que te preocupa mais qual? Não, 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 obviamente não, porque ele não quer comer, vou comer comida. É por isso que me falou. Idukason, idukason, saúdi, tudu digradadu. Idukason, saúdi i tudu kel-la se bazi é ikonomia. Nton, pur isu ki N fla, kel-li é brinkadera, kel parti di i realmenti pa povu, ma mésmu a sériu é nos strutura di idukason, sentensa tudu rabentadu. Má ki é pusível, N kel-li ka sta faze nun krítika nen di guvérnu nen struturas, má abo profesoris, pur izénplu, é un profison ki nu debe tinha atenson ku el. Kuza ki N sta fla bo, ómi ta brinka ku se mudjer, ta pô-l kornu, el ka sabe ma se mudjer pode pô-l venénu, ba mata-l. Má el ta da mudjer sô pa dodu, el ka ta kuida di, el ka ta kuida. Mésmu manera, bo imajina, ken ki ta konstrui un nason? É profesoris, djau. Ken ki iduka Ulisses? Sor Ulisses Correia Silva. Ken ki iduka Dotor José Maria Neves? Ken é ki iduka Sor Olavo? Foi profesoris, nau? Au ka lenbra tenpus li, blokeiu, alunus ta blokiadu nota, pamodi kes kistons la di profesoris ta reklama mesmu valorizason na kel strutura salarial la, kes avansus i prugresu na karera, tudu kes kuza ki es ta papia del la. Nton mi logu mostra-m kel kuza ki dja N dura ta fla, tudu guvernu susesivamenti, desdi 75, Ó ku ba odja orsamentu di stadu es ta aloka kel menus kuantia pa idukason i saúdi brother. Abo go rapara un susiedadi undi ki no nu mesti idukason ku saúdi ki é futuru mano. Nton ó ku ta bai na kel kuza di mo ku kre pa minista dretu si idukason i saúdi sta neglijensiadu. Nton un di kes kuza ki N ta faze N ta riorenta prioridadis yo. Nton N ta foka forti, N ten ki foka sertamenti, fortimenti na idukason i saúdi. Ten ki ten más kuidadu, pur izénplu, ku prufosoris. Ken, injinheru ta pasa pa mon di prufosoris dja. Nton repara mo ki un injinheru ta ganha xis i un prufesor ta ganha xis bês ménus ki el, brada. Nton, kel-li é kistons mésmu kultural. É pur isu ki N fla ma kel-la ten a ver ku ami é kenha, pur isu ta dipende di ángulu mo ki N ta kritika i analiza kistons. La ki N ta djobeba fortimenti, en vês di nu. prioritiza otus kistons, dívidas públikas ki nu tene li, mó ki nu adikiri-l? Nu meste revê kes kistons la sin sin, sen manha, brother. Yeah. Kes dislokason sempre ki nu ta fla li sin sin, realmenti kantu algen ki meste ben ku mi ta rafal pa mi faze podcast ku bo? Imagina. Imagina. Custo, que assim. Não, brother. Se bem que tá gera economia, mas imagina. Yeah. Já, já esgota. Não, continua, continua. Não, ora se sempre tá e, e coisa tá bloque, gente. Ka mandou pa N txoma. Ma é kes kiston, kes pikenus kuzas li ki asves en ves di kritika, nu ten ki odja-l si nos na nos vida nu ka sa ta faze igual o pior. Pô, ami N sa papiau di kel-li pamodi kel-li é kuzas ki na nha vida N ta kuida del. Nton mi N ka ta sbanja na nha vida. Nton si N ka ta sbanja di meu, N ka ten sbanja kel ki é di povu o di públiku. Bu ta ntende? Nton txeu bes bu ta atxa rapaz ta kritika guvernu i kel sbanjamentu. Ya, es ta disloka pa país, es ta bai di 15. Ami N txega ki mo ki ta funsiona. Ten txeu algen inside di strutura ki N iduka desdi pikinoti ki gosi es sta dentu di struturas, man. Ten monti, pamodi kel ki N fla, nos nu trabadja na enpuderamentu di jovens, é kel ki brothers ka ntende, es pensa ma nu sta ta kriaba rappers. Nau, rap é forma di arti ki é nos metodolojia di spreson kultural. Ma N ntende ma mi N sta ta papiá ku rapazinhus pa kel kuza ki N fla, olha mi N faze-l, bo pensa mi N sta da-u pa faze ku kes li. Ma bo nu tene Pa multiplika, né? Si no tene rapazinhus ki gosi li sa ta kandidata pa Kamara Munisipal, N ka sa da-u lokalizason pa ka strilha, ma no tene un X na kandidata pa Kamara Munisipal, brother. Ke rapazinhus ki sta djuntu ku nos ta obi kes kuzas li, no tene na tribunal, no tene na ospital, no tene na guvernu, na parlamentu, tudu pozisionadu, bu sa ntende? Nau ilegalmenti, nen klandistinamenti, nen nada di kila nau, legalmenti. Mo ki kes otus bai parlamentu, é si ki es bai. Skola, brother ba skola. E kuzê? Studa, para studa. Oji notísia, kel ki bu pai ka dau pa bu era di len katxor, alo ku tempu sufisienti di adikiri, brother. Duplika bu tempu gosi, bu catch up ku rapaz. Bu nun des, e fijon ki es sta ta kume mo bo. Kuzê mas? Uniku kuza é nestun ki es pode tene ki bu ka tene len katxor, ma nestun ka ten forsa, yow. Bu sa ntende? Uniku kuza é kuzê? Sumu ki tene mas ku bo, ma kila ka ta da forsa. Nton, Empoderamentu ben na kes kiston li, pur isu ki N fla-u. Nos propi ka pensa, nau, nos dja nu sa ta feta puder, man. I pur isu ki N fla, N ka sta papia di tioria, nau. Odja nu ten, nu tene rapaz la ta bai, mos. Ka ta, i dipos o ki txiga la prizidensia, N ta txoma, N ta fla, Nilton, eh, flanu, dja txeka, nha rapazinhu sta la, broda, un, dos, es anu sta dos na kamara, be. Dos ta konkore pa kamara, nu tene kamara ta inprega-s. Ma é kuzé? Kamara nunka ka ten txomanu pamodi ami Djodje é radikal e kel kel otu. Abo Tudu bes ki bu odja na kalker lugar di kes kamaras ki bu odja la dentu, é ka kamara ki txoma no, nhas rapaz ki txoma. Omi N ka sa fadiga, i dja N fla-s, oji serbenti, manhan pedreru, izatu, i dipos donu di obra. No, no, nu ka separa. Bo txeka kel kuza di judeus ki nu sa papia, bo txeka i sanpadjuru mo ki ta faze, kel kuza ki N ta xina rapaz tudu ora, N fla el. Nhos para di konforta ku ser serbenti li. Doi rapaz na praia ta mata kunpanheru, ta da kunpanheru truki tudu manera. Oi gentis Fogu, es ten un kultura judaika forti, brother. Ami nha familia é di Fogu. Yo brother, algen di Fogu ta trabadja so ku kunpanheru, man. Es ta ben, es ta mora djuntu ku kunpanheru na mesmu zona. Es ta trabadja na obra. Kantu serbenti di Fogu ku konxe ki dura la un anu serbenti? Brother ta sta la so ta po masa li ku odju la na pedreru. Dja po masa, dja transa li, dja leba, ma sta ku odju na kudjer mo ki ta bai. Un anu pedreru. Bu pensa ta para na pedreru? Brother, dos anu e tene batunera ta luga na obra. Dipos, plumu. Logu dja da konta e sta faze predi ta bende. Mi sta konta storia di tudu es. Nha velhu, mi velhu nta mi lembra e kumesa ta bende sigaru ki nta karega kes na tempu di seris kes gradi ki ta txuputiba bo. So bu munta-s riba kunpanheru ki perna sa perta e ta da-u kel uma txuputidura. La ki kumesa bu ntende. Ma vizon senpri é kel é kel kultura judaika forti ku ten dentu di Fogu, ku ten dentu Santanton, ku ten dentu Son Visenti, ku ten dentu di Sal. Nton bu ta rapara, bu txeka. Ken di Santanton es ben na praia, é mesmu kuza ki N sta fla-u, kantu serbenti di Santanton ku konxe, es ta entra komu serbenti, es ka ta fika nunka komu serbenti. Ten un pergunta ki senpri ten kuriosidadi na sabe, pamodi ki ten kes diversidadi di lingua na na kada ilha? Ah, kel é pozisionamentu di diferentis povus, bo li pasa tudu tipu di algen. Bo lenbra bu tinha olandezis, inglesis, bu tinha ti aziatikus ben li, tinha, bu ten povu afrikanu, nton li era un kruzamentu, lenbra kuzê ki N sta papia kel ora li. Li no nu ka ta da valor a Cabo Verde brother, bo nu ka konxe storia. No nu ta papia so ma Cabo Verde foi, yo brother bo li, N flau Cristóvão Colombo ben stevi li na praia man. N flal kel ora, bo lembra N flau el staba la na Taiti? Americo Vespucci ki funda America, America ese nomi America ben di Americo Vespucci, un splorador italianu man. Ta fladu ma el stevi li, el, Columbus i monti di kes navegadoris judeus stevi li na Taiti. Má, repara, ken ki ta papiau di kel-li? Ki storiador ki ta preokupa ku djobe kel-la? Bu sta ntende kel inpurtánsia di kel zóna undi ki é Taiti oji, man? Txeu algen ta fla ma nau, ma Cabral sta nun lokalizason gaiatu. N fla, Nau, man. Es es ka pô-l la sabendu kel-la. Ma bo kel área la, istorikamenti, el é forti, man. Bo el é la ki tinha kel, kel sentru di asisténsia ki es ta da nos povu kumida na ténpu fómi, la ki algen ta toma kumida. É, ó ku bai pra anda, moço, Taiti, é kel ki N sa fla-u, la ningen ka ta. Dja bira un zóna, la undi ki ten státua Cabral, kel zóna si, ba riba. Ba txiga Sukupira la ki ten kes plantason. Rapara, é úniku zóna ki ten, ten água la, ta da agrikultura déntu praia própi, déntu lunbon di praia. Nton, kuzê ki é stória di praia di Kau Verdi? Mi N ka sen dexa-s ben konta-m el. Oi kuzê ki N fla-u, kanpu konsentrason di Tarrafal, es es ka fla-u ma kel-li foi, foi i trópas nazis ki dizenha-l. Bo na bu ideia ma é purtugês, má é ku koperason ku trópas nazis. Es uza mésmu Pensamentu i lójika di turtura, mésmu metodolojia. É nazis, Hitler ki da-s blueprint di modi ki es ten faze-l i kantu txiga ténpu es faze-l. I, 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 i trópas alemon sta binha li, man. Bu sa ntende? Agora, es ka ta papiau di kes kuzas li, es ka ta fla-u nada di kel-li. Nu ta kontinua na kel narativa di stória li, bai kanpu konsentrason, ba xinta la, ba, ba odja kuadrus na paredi. Ya, nice, yo. Agora, bo ka ta ntende ma é un holokaustu ki es staba tras del, yo. É un holokaustu, mano. Si di judeus es es faze-l, es toma mésmu kuza, es faze-l. Pur isu N ta fla, brother, bu sabe kal ki é maior kauza di morti na Áfrika? Nhos sabe kuzê? Númeru un kauza di morti na meiu di afrikanu? Nhos ka sabe kuzê? Na Áfrika interu, pur izénplu. Kuzê ki ta mata-nu más txeu na Áfrika? É kuzê? Nau. Forma di nu pensa, né? Fómi nau, é ka fómi. Forma di nu pensa, né? Nau, nau, kel-la, má sa fla-u fizikamenti. É duénsa, nau? É un duénsa, má é más ki kel-la. É ta liga ku kel manera di pensa, ku kel tenta. Rapaz ta fla, géra, kel-la, ninhun, brau. Sabe kuzê ki númeru un kauza di mórti na Áfrika? É abortu, yo. Un afrikanu sta más, ten más prigu di móre déntu véntri si mai di ki fóra. Ma nu entantu es tene-nu ta pensa un monti di kuzas li. Kel-li ten ver ku forma di pensa, pur isu ki N fla sta ligadu. 70 pur sentu di kazas ka tene pai dentu del. Nu ta prenha mudjer, es ta pari, nu ka ta kuida. Maior forma di subdizenvolvimentu é kel fórmula li ki nu tene. Maior forma di subdizenvolvimentu i fórmula ki nu tene é kel kuza li ki nu sta nel. Sa repara, omi ten tempu ba odia português ou ba pensa na raiba ku mágua, a omi ten ki ben pensa keli mo ki N sa iduka nha povu broda pa inxina brodas pa kontén ses kodjon enkuantu tudu omi sa fla si dou dipos mi ta ben ten un prublema se kantu mil abortu ta fazedu na Kau Verdi pur anu. Kel-li é kes statístika ki es ka ta, kel-li ka ta da pamodi bu ten kes ki é fetu na ospital ô ki talvês ki ta odjadu, dipôs bu ten kes ki é tudu ngatxadu ki é maioria, brother. Nton, bu ka ta sabe-l. Má é kel párti li. Nton, nu funda un skóla di Áfrika la na Kalbisera, undi ki N lebaba un, un sinhora ki é, ki é un dotora ki ba fala sobri kel-la. Inkluzivi el leba fotu di fetus ki abortadu la di ospital. Pa jovens yo ningen ka kre odja yo brothers ka ten koraji pa inkara kel kuza não a sério pamo é, é um terror di segundo nível brother um kuza é odja alguém morto otu, otu kuza é ba odja um feto brother man fora rapaz tudo fica bloqueado si o problema não é ma é kuze go é maior problema ki nu tene nu ka kre fala del. Nton tudu atividadi di no ten ki tene atenson i responsabilidadi pamo e ta ben kulmina na kela. Nu ta lebal so na brinkadera. Sextou, ya e sextou me, txeka nunde ke ba da la. Bu sa ntende? Kel kultura ki nu sa nxina kunpanheru li sin sin. Tudu kes kusa li ki nu sta faze nu ka sta ta ntende ma e ta disboka na abortu yo. Pamodi tudu kes algens li, kes mudjeris ki nu sa envolve ku el li, kes omis ki nu sa envolve ku el li, e pur akazu yo. E ka planiadu nau. Nton ora ki es ta fala di planiamentu familiar, planiamentu familiar sta ligadu totalmenti se fundason ku kanpu konsentrason. Pamodi gazis ki es ta uza memu na o ki es ta faze abortu o ku ba odja-l é gazis ki Hitler uza na kanpu di konsentrason pa e blokia judeus. Yo. Nton o ki nu ta odja tudu kel kuza ki es ta txoma planiamentu familiar, klinikas di abortu é so na nos getu ki ten. Pílula anti-gravidez. Abo, ka bu papia di prevenson falandu di prezervativu, pamodi nu tene medu di papia realmenti. Nu ka kre iduka jovens a abstenson. Bu ntende? Bu ka kre inxina-s mumentu sertu, nu ka kre fala ku es sobri ses korpu, nu, ninhun di pô-nu sen traze prezervativu. Brother, si prezervativu sta sa funsiona, ba, ti nu ka da konta ma e ka sa funsiona. Não, nton kuzê ki é pa nu fla, Supremu? Bu sta fla pa ka fla mininu sobri prezervativu? Nau! Xantona ripiti. Kuzê ki N sta fla-u é nu kumesa meste iduka, kria un kultura pa nos minis, yo. Ten kria kultura pa nos minis, man. Pedófilu sta na jardin. E di la, brother. Pedófilu ka bira pedófilu di repenti, no, man. É un kultura, yo. Ken ki sen viola kriansas, e lenbra, e sta na jardin, o e ka ba jardin, e, e, e. Ninhun di nos, ma lenbra kel bolu di orsamentu di stadu ki N fla bo? Idukason ku saúdi é ménus ki ta rezervadu kel anton. Dja bo kantu ténpu dja da? Dja da. Bon pessoal, sima nhos raporta sta ku Jorge Andrade e assuntos ta diverge e assuntos é txeu. Omi sabe, konxe, papia e gosta di diálogo e é importanti abes txeu bes ta falta kela diálogo. N ta atxa ma kela ta resolve txeu kistons ki nu tene pa resolve nes tera e na otus países ki ta precisa di des diálogo. E nes pontu li bu ta konsidera Cabo Verde un país livre, undi liberdadi di di expreson el é plena? Nau, bu propi povu ta sensurau, bu propi povu ta blokiau. Nton ora ku ta su kre ranja inimigu ten opinion. So bu ten opinion o bu fala verdadi pode pripara pa inimigus i opozison. Bu ntende? Nton si bu kre lidera bu ten ki ten seta opozison. Nton ka ten midjor forma di lideransa ki ten un un ideia, ten ideais pa bu difende. Kila ki é verdaderu lideransa brother. Nton la bu ta ben ten verdaderu opozison i inimigus. I ka signifika ma es é justu ô é kuretu. Es é opozison pa opozison. Faktu ki algen ka krê muda, ka krê obi, ka krê midjora, envês di obi kuzê ku sta fla si ten sentidu ô nau, el ta blokia-u. Faktu ki bu fla un kuza sô pamodi ka konkorda ku kel ki el pensa ma sta da mal di se partidu, bu pode sta fla ma é algu ki se partidu meste adota pa midjora. El ta sensura-u, el ta blokia-u, el ta kansela-u. Nton li bu ten un kultura fórti di kanselamentu, fórti, fórti, i mi N ta xinti-l. Pô, ami undi ki N sta N ten non só nha aparénsia, é un opinion ki maioria ta opõe. Nton oji kantu N bai, N bai kel lugar ki N fla antis, N fla nhos antis N ben ma N ta ba toma kafé la ke ba bebe uns Yo, sinhora ta pergunta-m si N sta ospedadu na otel, pa N bai un otel, el fla-m si N sta ospedadu la. Ba, N fika ta pensa, N fla, ma N ten serteza ma mi é úniku algen ki faze kel pergunta. Pamodi é kel kuza, tipu, talvês e atxa ma N ka ten kondisons di paga pa kel kafé la, ô modi, sô si N sta ospedadu la, ô e kre kontrola-m pa N ka sai sen paga. Nton, N sabe ma é kes kuzas la. Nton, ami inda más ki nhos. Pamodi alvês bu ta pensa ma dinheru ta disblokiau txeu kuza, má dinheru ka ta disblokia menti di algen, brother. Nton, mi óra ki N bai kualker lugar, abo sénpri es ta odja-u ma bo bu ten más putensial di ser sériu ki mi. Ami N ten más kapasidadi, es ta automatikamenti, sikrê bu txiga la ku odju brumedju, ami ki é fumador di padjinha, brother. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla-u? Nton, Mi N sta abituadu ku sensura, brother. I kenha ki inxina nha povu sensura-m? É la ki é kel kiston. Pamodi si kulturalmenti es ta odja otu manera, nton N ta ntende pamodi ki nha povu sta si, pamodi ki nu ta sensura, pamodi ki li bu ka ten liberdadi di opinion. Es ta papia-u di dimokrasia, mas sprumenta puzisiona bu é kuzê ki ta kontise ku bo. É dimokrasia dentu di dos ala pulítiku. Yo. So bu infrinji fora di kel dor la, abo dja bu bai. Bu ta ntende? Si bu ka sta la dentu, es ta obriga-u sta la. Si bu ka kre sta la, nton es ta kalunia-u, es ta uza propaganda komu métudu di kansela-u. Nton mi tudu kela dja N sabe, pur isu ki mi é firmi na kal ki é nha luta, kal ki é nha strutura, kal ki é nha puzisionamentu, mesmu sen spera aseitason. Pamodi kel-li ki é prubléma, txeu bês nu ta sta ku, Oh, nau, es ka sta seta-m. Nho, nau, brother, mi N ka sta konstrui nun igreja, mi N ka sta interesadu na nun organizason, mi N ka ta faze parti di nun organizason. Anos sinplismenti nu sta trabadja na menti di kada un. I kel-la dja nu topa ma el ten mutu más vantaji ki ben tenta kria organizason ku kódigus, ku strutura, ku leis, ku ken ki é tizoreru, ku kes pontus la sin sin, pamodi la é kel kiston. So bu fla un kuza kóntra kel grupu dja bu bai. Nton mi undi ki N sta é puzisionadu na Bu ka ten ki konkorda ku mi pamodi é inpusível. Ami N ka ta konkorda ku nha kabésa pamodi kuza ki N sta pensaba oji sédu, oji tardi opinion dja muda. Nton mi N sta en konstanti ivoluson. Ami N sta txeka nha kabésa, pur isu ki N fla, Gosi N da ma N konxe Anilton di ki manera, bra? N odja-u. Si kre N kria djuntu ku bo 30 anu, N kontinua ta odja-u. Pamodi bu segredus N ka konxe, N ka sabe. Nton é inpusível, nen bo bu ka sabe modi ku ta atua. Xa N xatia-u gosi li, bu ta spanta ku bu kabésa. Bu ta fla, Yo, N ka speraba, nen N ka sabia ma mi éra kapás di fla kel-la ô faze kel-la. Nton. Bu ten un sensura tremendu li na Kabu Verdi. Bu ka ta dexadu da opinion. E ka so na Kau Verdi. Mesmu na States ki es ta da-u so ma demokrasia e pilar, ma e un nason di liberdadi, First Amendment rights. Brother, odja Kyrie Irving, por exemplo, na NBA, posiciona, es tenta kaba ku el, man. Kanye West fla un kuza, es toma-l 1 bilhon di dólar na ménus ki 24 óra. Ki aseitason, ki opinion, ki bu sta dodu, man. É des ki bu sta dentu di ses relijion ô bu sta dentu di ses lijion, es ta aseita-u pamodi é un forma di kontrolu. Bu ten ki ntende kel-la. Tudu kes kuza li é forma di kontrolu. Nton, kada bes ki mi N sta na rua ô ki N pasa na rua, Es sa ta kistiona modi ki mi N sai fora di kontrolu. I el mo ki el konsigi skapa si non so el sai ku dredi, inda mas el sai ku dredi na piskos, inda mas el tene opinion. Awo kel-li ki brinkadera, ken ki dexa mola safa di kel manera li? Pamodi enkuantu es teneu kontroladu, es ta dexau ku un dredinhu. Enkuantu tudu kel es ta seitau, ma opinion, ora ku sa ta pensa, ki bu sa ta artikula, kel ki N ta fla brother senpri, midjor forma di organiza getu é disiplina. Midjor forma si bu kre mexe ku es é organiza bu vida brother. Enkuantu bu sta ku vida dizorganizadu, fla kel ku kre, es ka ta afeta-s nau. Nton bu ka ten ki xatia ku ningen ô odia ningen nau. Midjor forma di vingansa ki ten é rekupera yo. Si bu kre vinga di tudu algen ki ka akredita na bo, para di uza droga mano. Bu kre rekupera di tudu omi ki akredita na bo kantu bu sta pobri, organiza bu vida yo. Kel resposta e txeu, bu ka ten ki ben mostra-l, txeka li, dja rikisi. Faktu ki Deus sta la, dja kansela-s automaticamente. Fla, bu ka akredita na mi? Jaylen Brown, di Boston Celtics, el ta fla senpri, el fla se profesora, poku tenpu atras, kantu el sta na liseu, pa el é novu, el fla se profesora, fla, di li un xis anu, abon sen odja-u na kadia. El é di Georgia, Atlanta. Sta na NBA, ganha Finals MVP, playoff, fla sin sin. E sina 300 milhon di dóla di kontratu ka dura li. Se pesoa ora fla Abel ma el sta la na kadia ki es ta odja Abel. O Jaylen Brown nunka ka borda kel kuza la sin sin. E mesmu algen ki panha kel kumentáriu la fla si, pesoa di Jaylen Brown fla-l ma el e ka pode ser Jaylen Brown nton uza kela komu inspirason. E ka ba djobe mudjer undi ki sta pa e fla txeka-m li. E fla no, nunka ko dexa algen fla-u kes kuzas li no mos. I más ki kel-la, nunka ku akredita kes kuzas la. Nton, sensura ten, má é sin seta-l. Bu ntende? Pamodi nha, nha opinion é pa nha vida, brother. Mi N ben li pa mi N fala-u sobri nha vida indiretamenti. N ka papia-u di nha vida, má é nha spiriénsia di tudu ténpu ki N ten, é kel-li ki parse. Bu ntende? É ka pa ba, kuma brother ta fla, ta fla lavagem cerebral. N fla, nau, nau. Mi N ka xou nen bo papia pa bu fla-m kuza ki bo ta pensa. Pur isu. É kel ki N fla, mi N konta-u nha jornada, mano. Por exemplo, anteriormente bu sta falaba di, di maltas ki nhos konsigi instrui ou ki partisipa di nhos ses, algun seson ki nhos ta faze Yeah. e ki hoje sta dentu di, di polítika, ka simé? Yeah. E ki sta ta ser kandidatu. Yeah, Ah, câmaras. bu ta, bu ta intende ma es ten ses, ses posicionamento firme Yeah. ou es ten ki molda pa es ser aseite dentu di kel panorama Bom, partidário? É kel kuza ki N fla-u, es dja sabe kal ki é kanpu. N lenbra kuza ki N pâpia ku bo, es dja sabe kuza ki es sta infrenta. I es dja seta kel-la kómu un engajamentu, bu ntende? Pamodi es na es, lenbra kuza ki N fla-u, mi kel-li é ka nha luta. Es dja sabe ma kel-li é ka nha luta. Inkluzivi ten otus ki fla-m, ya, N sta meste bu bu Orientason. orientason duranti kel prusésu li. N fla, ya, ka ten prubléma. Si ben ki mi N ka ta odja kel-la kómu un kanpu di atuason, sima N fla-u, pamodi língua kóberdianu é ka ofisial, nton kel-li é un kuza ki nunka es ka ta seta na pulítika. Mas, pa el é kel-la ki é se distinu. Zé Bob Marley fla, Every man got a right to decide his own destiny, yo. Nton, a el é kel-la ki es ta atxa ma é se xamada, more power, yo. Nton, des ki el bai la di forma más kuretu pusível pa el ten midjór puzisionamentu ki realmenti pa el lenbra kel kuza go ki bu sta la ku un prupózitu. No nu trena-u ku un prupózitu. Ki é kria oportunidadi pa kes otus sima bo ki ka kriadu. Nton bu ka txiga la pamodi bo é bunitu, nen pamodi bo é riku, nen pamodi bu ten padrinhu. Nton si nhu txiga la é ku munti trabadju ku sforsu ku bu mai ki bo mê bu konta ma ba bende kel-li na rua pa bu txiga la. Nton lenbra sénpri ma kel-la ki é klasi ku sta trabadja pa el. Nton é kel parti ki N fla, N fla, nton, kel ki mi N ka ta pode bai, dja parse brada pa bai. Nton, mi si N ka sta entra na pulítika, fla, bo ka ta entra na pulítika? N fla, mo, mi ten rapazinhus dentu kuza, fika ketu, mos. Rapazinhus dja sta la ta bai, sta la ta bai. Ate propi ten ministrus i sekretárius di stadu ki ta konsedja, ta ben na mi ta konsedja, mano. Sa ntende, rapaz, ta, no ta papia, troka ideia, no ta konversa. Mesmu sériu, dentu di partidus, man, dentu di guvernu, brother. Nton é kel kuza ki. Alvês bu ta pensa ma nha konversa é radikal kel-li kel otu. Brother, ten sénpri un spertu ki sa ben pruveta ta Jorge, abo Sa ntende? Mi rapaz es konvida-m pa N ba da aula na kel universidadi di JPD un xis bes, só ki nunka nu ka konsigi, dja es pô-l na Barlaventu gósi N ka konsigi strutura déntu del. Ma N fla-u ma mi N ka ta sta na pulítika, N ka ta entra nen apoia nun ladu. Dja N txiga di faze konversas pa pa jóvens di JPD, dja N faze konversas pa ménbrus di PACV, dja N faze pa di mpd. Ami dja N txiga, N fla-u, mi dja N txiga di fazeba runion na ténpu ki Dotor Carlos Veiga éra kabésa líder di mpd. N bai la na se kaza, mi ku el. 1 1 Sim, mos, imagina, que os agentes fogo meu, eu sei, agentes ta fladu mi é PACV, ma mi kes la dja N konxe des pikinoti, né, nton N fla si, essa xinta ku kel otu kabesa di kel otu partidu, pa nton marka mi N pidi runion, brothers di meu ki ta sta dentu di MPD tanbe, yeah. Marka-m runion ku bu tiu la, E fla-l ma mi es fala ku el. E fla, ok, ka ten problema, kantu markadu N bai. Guarda-kosta fika tudu barbaridu ta djobe-m stranhu. Primeru runion, nada a ver ku guvernu, N ka ba pidi nen nada ku un omi ku loks. Agora, stóriku mos. Bu sa ntende? N txiga N entra, nu papia mi ku el dentu kaza, nos dos, brother. Dja N xinta ku Pedro Pires mesmu kuza. Mi ku Pedro Pires kantu el staba prizidenti. Bo, é kel-li ki N sta fla-u. Brother sta fla si, Nau, é pamodi bu pai ten kondisons. N fla, Nau, mi rapaz ka txoma-m la pamodi nha pai ten kondisons, nau. Pedro Pires manda txoma-m pamodi el fla-m, e obi ma mi ma N ta difende kauzas afrikanu, e txoma-m la ma e tene un kuza pe da-m. Nton Dotor Carlos Veiga mi N bai la pamodi kel kuza ki N fla-u, mi ki marka pa N fala ku el. Ka ten nada a ver ku kel-la. Agora, na fundu, te, e kel kuza ki fladu, nunka, bu sa ntende, burrinhu ka ta sipara di burron, bu sa ntende, mas e nos kauza tanbe, óki nu bai la, es a sabe dretu kuzê ki nu ta difende tanbe. Bu la dja óki N bai la, sin, dja N obi ta fladu ma u ta vizita kadia, ma kel-li, kel-la. N fla, nau, vizita kadia nau, algen ta vizita jardin, mi N ta aprende. Bu sa ntende? N ta vizita simiteriu, mi la N ta aprende. Skóla pa mi. Nton, kantu N txiga na, éra prizidenti, brother. Bu sabe kuzê ki é imajen di guarda-kostas ta odja-bu un ómi ku loks ta entra na kaza di prizidenti bo sô? Ka religion, ka grupos, ka nada, ka ta un apoio, ka nada, pes oiô ta entra na kaza di lider MPD, bo so. Bu sa ta ntende kuze ki N sa fla? Nos dja nu skrebe storia na kes kuza li, nu ka ten ki ben divulga, ma é kuza ki N sa fla pa bu ntende ma si ben ki nu ka sta, ma ka bu pensa ma nu sta lonji di ke, mo nu sta tudu aredor, brother. No nu sabe dretu, nu ta oi notisiariu, nu ta oi tudu strutura, ka bu pensa pamo mi N ka sta, o ki N fla N ka sta, ntende ma N ka ta ba la dentu pa N faze parti, ma É difísil pa N ka sta párti pamodi si rapazinhu sta la ki sta djuntu ku mi é kel kuza, ami é kúnplisi di. Má kantu N txiga, Pedro Pires Fonseca, komandanti sima nu ta fla, éra prizidenti di repúblika, bu sabe kuzê ki el da-m? El fla-m, Txoma-u li pa N ben traze-u, pa N ben da-u un prezenti, pamodi fladu ma u ta difende kauza di Áfrika. Bu sabe kuzê ki el da-m? El da-m un kazaku ki Kadafi daba tudu kes líderis di Áfrika na mumentu, brother. Es sta na Instagram, bu ta, Instagram não, bu ta abri na Google, bu ta djobe Kadafi ku un kazaku ki ten un monti di líderes, N tene-l na kaza, mano. Ka si bu ta ntende. Yeah. Kadafi da kel kazaku pa tudu líderes. Anhos ta papia di Kadafi, ami N tene un kuza ki Kadafi pega na mo ki da Pedro Pires pa da-m. Agora, mi N odja la si, bu ta ntende, el fla tudu líderes di kada país di Áfrika. Nton, ami kantu N dadu, N fla, bon, mi Kadafi fla mi, mi ki é prizidenti di Kabu Verdi. Brother, N tinha 24 anu kantanu, mano. Bu sa ta persebe kuzê ki N sa fla-u? Nton, pur isu ki brothers, enkuantu sta li na hate, na un monti di kuza ki N ta fla, olha, nhos ta gasta ténpu pamodi mi, nha movimentason é un monti. Nos movimentason é ka des ténpu li, é ka des mundu li, brother. Enkuantu bu sta pensa, bu sta bu sta ben klasifikan pa nha pai. Guarda mos, ami Cabral é nha pai, bo djo sabi, bo ka bu skese kela? Lumumba é nha pai, Sankará é nha pai. Bo sa djobe so nha pai li na tera? Mau muda ajenda, bu muda diskursu, bu muda plataforma. Nos nu ta papiau kuza dretu, publikal. Nu bai faze podcast ku brother, fika ka lansal so pamodi e ka ta talvez e ka ta konkorda ku kuze ki nu fla. Uai, xei di brinkadera, bo ka kre liberta povu? Ma nu ka sta preokupa. Nu ta xinta na podcast ki for, na lugar ki for, na mundu ki for, nu ta xinta la, brother. Nha xinta, nu xinta ku Jay-Z, bu sa ntende? I nu xinta ku grandis líderes afrikanu, trankuilu, brother. Na tempu ki ningen ka konxeba Jay-Z, nton ta papia brothers di kila. Ami dja é Biggie ta kanta, ki nen ka preokupa ku. Bu lembra mostra Wu-Tang? Kel grupu, Wu-Tang Clan, di kes maiores grupus di rap ki parse, tinha un di kes ilimentus ki tinha un minina ki el ta vizitaba la na skola, Ke gostá di kel minina, kel minina gostá di mi. N fla, rapás, anos dja nu ka kiria. N fla, rapara, bu sa ta ntende kuzê ki N fla? Sinplismenti un kauverdianu, minina gosta di nos, ki Wu-Tang. Ta ba mos milionário ta djobe na skola. Ka si sa ta percebe, brother. Aquele coisa que me falou, e nem ta preocupa, ah, moço, você a mim tá dentro num colchão de menino que ta custa 10 conto, nem lençol nunca tem na ele. Oh, brother, você bem brinca comigo, entendeu? Mas você mo que tá vive, você doido, moço. Entende? É coisa que me falou, normal, não nunca se faria com as coisas de mundo ali. Ontem ontem não comeu, você quiser. Água com pão seco para jantar, não mata fome, não. Agora se não sabia dar roça. É, porque ele é, porque ele é banquete para mim, moço. Não entende? Aquele que foi talvez ele se pensa, mas que ele é uma dish de grow. Agora, a minha gileira ia ter um 12 meses estragado, que gileira ia bem. Então significa, eu cá entende, mas um pão que ainda tem lá, um monte de vez, e tá mofa, andar assim. Já bem. Rapaz, hã? Bom, na tempo canequinha, lembra que esse tempo que fresquinha cai na chão? Ele, ele quem falou que não aquele rapaz, tem mania, tem minha copo ali, aquele que lá. Vá, ok, vá. Se o você sabe, mal que tem limpa fresquinho que cai na chão, a boa copo leite. Então o rapaz também, tá feio, mal que não tá faz, tá. Era moco, tá sei, chupa. É que assim? Vou bem brincadeira, vou vender quem para o ouro, rapaz. É bom. Quem é que comer pão, açúcar, borrifar com água, é que copo leite? A mentina não está a fazer, brother. Ó, senhor, quem é que sei que que água de açúcar? Ó, que foi minha copo leite, irmão. Vai dentro assim, o copo leite sei que água de açúcar, moço. A mentina, moço. Então, brother, tem mania que bem assim. Não, a boca foi bom vegetariano, bom açúcar, água. Não, não, água de açúcar é cultural. Não, não. Faz parte da história. Ele é cultural, não. Ele é, é cultural. Água- Onde que vai? Água Lope. Ah, não, livro. Exatamente. Ó, senhor, ou também sem brinca ali, vem, me fama, ô, senhor, me copo leite. Não, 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 não. É, De lá aqui não vem. Mas, ô, Bigode, Yeah. Concluiu, Mário. qual que é caminho de sucesso? Para sucesso. Caminho para sucesso e respira, brother. Yeah. E respira, mano. Não, sério. Caminho para sucesso e respiração adequada. Pô, para mais você tem desafios, você tem que calma, brother. E calma também através da respiração. Pô, tudo que usa segredo só na, na paciência, mano. Mora que não pode respirar. Hã? Mora que não pode respirar. Brother, de forma que você respira ou que você te dorme, mano. Que é que é forma adequada. Se uma coisa dentro, agora para que você te, mãe satanina menino, que aquele menino se hum, yeah, aquele é por isso que me falou, more que esse respirante vai dentro. Para more, aquele é que é segredo para sucesso, aquele que chateou, respira orar. Aquele que nunca se te faz. É, você vive o vida inteiro que te respira, é que esse é segredo para encher caixa, para trazer ideias, para uma ideia também de dizer, mente são corpo sombra. Então se você tem oxigênio adequado, suficiente na mente, you're done. Ah, desculpa. Então tudo que as coisas ali é super importante para entender segredo de sucesso ele é que está na base, brother. Pô, pensa direito, pô, agir direito, e tem a ver com meditação. Então, a hora que eu falo pensa, a mim fala respira. Você entende? É que necessariamente, pô, se você respira direito, o pensamento é só porcaria. Você entende? Se você é chateado, você respira direito, que ele é que pensa, que ele destrui. Você entende? Então, segredo para o sucesso é, é mesmo é paciência, uma das maiores virtudes que não pode ter. Que consiga hoje, nem precisa sofrer uma maratona. É uma maratona. Me lembra minha pai falou assim, que eu preocupa com nada, também tempo que eu também nada. Mas a minha não entendeu de que mestre, quer dizer, mas tem um monte que nunca mestre. Me dá conta, mas gosto, nunca se faria com nada, não, brother. Não se faria com nada. É aquilo que é mestre nada. Você repara, aquele que é segredo de sucesso, só que dá conta que que é poder. Que que deve ele mesmo para ele, aquele que que ensina jovens estudar. Que que é poder, Simão falou. Gosto de sem que ele arroz que entende, literalmente a única comida que entende, senão tem que dar outro expediente que está dentro, mas é cansado, nunca sabe ele de praia. É a única comida que sem comer hoje de manhã. Não, se me deixa lá ou não? Não, Moço, eu comer aquele rola, oh, cara, se eu comer aquele rola, eu pongo fome noite inteiro. Ainda se fala homem rico. Eu falo um homem rico é aquele com conhecimento, conhecimento, felicidade e saúde. Brother. E você que é felicidade, babão? Yo, felicidade para mim, de novo, é também naquele para ter aquele humildade suficiente para encarar toda a situação nas calmas, brother. Na meio de tudo, na Bíblia está falando tudo que vou fazer, que vou peca. Então, é tudo desafio, se alguém morre, para ter calma, com paciência, para aguenta aquele dor, você. Tem que próximo fase. Kila ki é filisidadi pa mi, mano. É ka, é ka, ya, é kila, pa N ten un kapasidadi di sta ikilibradu, balansadu, si ntende modi. Nu tive un xinti di diskuson mi ku Nilton. Dja ben ku el? Ele ben fla-m di filisidadi, N fla, ma, ma, no, ma, el ta papia di kiston di material. N fla, no, ma filisidadi é di grasa. Sim. No, ma dinheru ka ta traze felisidadi, ma el ta djuda go. Ya, kila ki ta ka splika ben. Sim. No, dinheru ta Ma, djuda. oi, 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 ok. No, é di grasa, ma dinheru Não tanbe. deve explica logo questão de dinheiro, mas é que deixa um papel, Ah. não, não, mas sempre foi de graça, não vai mais. Sim. Não, não. Porque, só, ele fala meio de graça, assim. Eu falo, então já está. Mas nunca tem mais nada para ele se mais. Não, não, é, te exige, bo, bo com fome. Claro. Tem um homem com fome que é feliz, bro. Não, mas aquele que você fala, horas, horas, Fome, horas que eu falo, por feliz, exemplo, ou- horas que vem com argumento, logo no começo. Eu, felicidade é de graça. De graça, mano, com fome. Foi, coisa, depois que eu pego, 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 tenta com argumento, pego outro argumento, fala, ah, já te perdi tudo aquele. Ah, yeah, aquele não, não, cena. tem que dizer que essa Rapaz. foi, exato. Vai Como nem- se é de graça, é de graça. Yeah. Hoje se você te exige dinheiro, é de graça, mas. Eu questão muito que ficar com fome, verdade? Não, mas fome te exige dinheiro. De graça, vai ficar malandro, vai ficar trabalho. Tu foi de graça, vai ficar malandro, vai ficar trabalho. Não, ele já sabe, né? Ele sabe a felicidade é de graça, vírgula. Tem que ver. Enquanto você farto. Enquanto você farto é de graça, mas só fome não, ele te exige tempero, ele te exige Dinheiro para comprar. Vou pagar, de graça. Exatamente. Ou que você farto é frio. Aquele que fala que brora bem de igreja, bem da fala, sai de cabeça. Ele fala, homem, o bilinga, creio nada de Deus. Olha que janta, que toca café, vou apontar assim, comer, sempre pian de Deus, gosta de ah, papi, porque és rico, que tem condições. Pá, mas é verdade, brother. Vou com fome, nada, vou com topi. Que tem nenhum de nós com fome que sabem debater tio. O próprio se está a arrebentar com fome, não está conseguindo fazer podcast. Boca na tio. Tios, ali a bateria, câmara desliga, põe que tinha bateria. Exatamente. Está seca. Já concluí ou não tenho Ba- nenhuma outra conclusão? Estou com bom é, momento de aprendizagem, você se mantém falando aquela hora, de diálogo. Mas podcast de ali se sai ou mole? Hã? Qual a fazer uma brother que bloqueia você sai. Não, nós, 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 nosso papo é, é, Não, eu tran- é tranquilo. Então, tinha aquele formato, tipo, tá fazendo cor assim, você entende? Ter aquela liberdade, porque que televisão, normalmente pública, às vezes tem certas limitações de fazer. Vai entender? Então, a gente, mas que ela acontece. Então, aquele formato que nós, hoje, independente, nos está trazendo, ele permite levar opiniões diversas e nesse formato mais forte, mais livre, mais sincero de buflel, sem filtro e sem cortes, assim, daquele que pode e aquele que não pode ser divulgado. Não, mas por isso que eu falo, mídia ninja ali, aquela estrutura de nós é, é, é campeão. Por isso eu gosto que você falou com a televisão. Minha televisão fala, yo, e Bucrepa não convidou. Ah, dentro do Sucrepa. Eu tenho negócio, não está popular, eu não, está, não tenho audiência mais que nós. Mas nunca se cortou na Lá, televisão, não? Que corta mode, mas a boa televisão estava para onde tinha um e que esse connection lá dentro que bem, mas ainda lá dentro é muito censura, brother. Era para bem fica que também mais. Mas assim que tinha que esse connection lá dentro, nunca consigo lá. E se bem um B sempre ainda faz, nunca também mais. A você está na TV, aquele TV África lá, e está lá com que DJ Pensador Connection de dentro que convidando. Mas fica que publicaram nada, que pôr nada na, na que nem um corte de um segundo de coisa que está lá. Não, gatati. Nada. Está a menina que está coba na Facebook toda hora por 1 hora e 40 e tal minuto e a menina fala palavrão. Fala uma palavrão mostraria. Não, aquele de menina é um tonto ali, aquele Yeah. personagem que tem, né? Tenta canta. Yeah. Bom, o funcionário lá manda uma palavrão que se fosse nome, mas não sei. Ele está na dia lá na, na Mas de boa que eu falo, escapou. de meu que me papel tudo coisa, não, é dele, mas que bem põe nesse canal de YouTube. Mas aquele de menina ali, aquele, ele está lá, e cai por inteiro no YouTube, 1 hora e 40 e tal, tá papia. Se bem que a papia nem é mariado, por acaso, e papia não se coisa com sucuta, só que tem uns partes que tá, manda um palavrão com coisa que me mostra que instiga ele para falar, mas é aquele coisa que se falou. E não preocupa muito com a fala, moça, não sei lá no li, lá no lê. Aí eu começo, cara, aquela hora não tá bem, agora sim, sim que começa. Um beijo e fala, bota por aí bem mais vezes. Eu falo, moça. Porta, A velho. mim tá fazendo live, né? Casa vai estar coca, ou tem mudança incrível, mas eu falo, banqueiro. Yeah. Só o Só tema, troca tema, base. Notícia um monte. Ora, se tem, até de momento eu falo, qual que é tema que o crepa não fala? Eu falo, é boa, porque essa que é bom? Escolhe tema, não baza. Porque Yeah, tem um problema. Eu falei, eu já sei, mas eu curto minha presença. Não. Para morrer. A energia, brother, que é só aquele parte de. Que coisa que eu não sou para que é só mesmo fazer podcast, brother. Não, mesmo hora assim próprio, eu gosto de se perto, então eu me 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 muda tchau e dentro Tudo que as dicas, escuta. Para mãe, aquele coisa que me fala, minha salida foi podcast, mas eu papel com quatro alguém. Bo ku ba pol na tilivizon ke ta bira kel tal podcast ma mi nunka nton ta xina rapaz senpri kes ten nervu kes ta fika nervozu o kes ta papia N fla e kela bo sa imajina o ki podu na TV na youtube o tene gana pa susesu no foka kel algen ki sta fazeu pergunta papia ku kes pesoas ki sta ta abordau i mas nada. Ai si mi asin ta fika kalmu fé kela gana parsi ku tene bu kre pa obidu djo fadiga mo ki bu sta parsi na meio di rapaz su tene kaskaron na nariz bo ba é normal papia ku kes algen ki sta bu frenti bu larga nton é kela ku oracy ki nflal nfla yo mi undi ki nbai mi é fitiseru mos fitiseru ten ki oh rapaz é kantu dia pa tran di bu kabesa bo minha alma ta fika undi ki nbai mos brinkader É kel. pa nos presensa é forti mos. Então nu sta, nu sta privilegiado hoje de receber uh, Jorge li na, na casa. Até desejo sucesso e que bu missão continua. Não, desejo vida. Sucesso é, é se nunca vive, sucesso é bem. Continua. É? Não é brincadeira. Compara, você para. É, não. Flow, Flow, obrigado também por, por ficar ali. Tá, tá susti. Vou desejar um sucesso. Hã? Tá deseja ouvir, né, mano? Ah, Um bom. vida de su- com sucesso, mano. Ou não? Aquilo tu não tá fazendo. Jorge, se ficar alguma coisa para falar, Na próximo podcast, ou aquele eu cancelando. Tem aquele que vai que rapaz fica que publica mais, fica com medo, famo. O único que ora fica tá cancelando, agora, vlog, É. bom, garantido. Tá? tem sombra? Esta mancha esta papi, hoje na minha amanhã é na boa. Esta mancha esta papi, hoje na minha amanhã é na boa. Bom, aqui no fronta, nunca tô a ninguém. Aquele dicas que te fica para todo mundo. ok? Futuro rapaz. Yeah. Rapaz. Exatamente. É bom que será. Luta para liberdade. Palavras cria mágoa, mágoa passa lento. Pensamento cria revolta, pé fincado no chão. Dor de alma, dor de corpo, dor descansado. Tempo que passa lento, morte injuriado. Saudade volta no tempo, tempo perde caminho, angústia ultrapassa, injúria, língua tranca no companheiro, tradição vira mais forte. Na tenta ser forte, durba forte. Sangue derramado sem medo. Medo tropeça na esperança, esperança trufuja na atitude, atitude romba lágua, lágua corta corrente. Tristeza descarrape de alma, nos laço ultrapassa esse espaço. Movimento guerra vira gesto dança. Melodia de hora e frequência com chabeta. Terreiros pura alegria, cintura treme de emoção. Hoje está job não tá job. Está flã não tá flã. Recorra passar é triste, obriga volta a passar é crime. Antes de meu, lembra aquele arroz antes não vai para esquecer, não anda passa fome, não tem tempo. Que ele na nome de nosso ancestral, Coberdiano Dambará. E foi des dois cursos que tem alguém direito que que te defende a liberdade de nossa terra. No pode falar, mas te mente nossa terra que tem liberdade, mundo que mundo, alguém é cargando. Moças com rapazes de nossa terra, moças com rapazes de África. Que ó que no contra com o companheiro, nes vida, junta no junta num curso. Naquele curso mais grande que por tempo para nós. A África grande, sem vergonha de ninguém. É que eu converso com um gordo de Quênia que crê montano que te põe num baixa, mas para diante que é caminho. Para nós tem só um curso. África ou morte. Coberdiano de Ambará. Yes! Capô de fim da melhor, hein? Não, vou poder ficar melhor que Yeah.